بسم الله والابن والروح القدس إله واحد أمين. كريا ليسون. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك. أمين. المجد للآب والابن والروح القدس الآن بكل أوان الدهر الدهور كلها. أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بكل شكر: يا أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. أمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أبا ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعاننا وحفظنا وقبلنا إليه وأشفق علينا وعضدنا وأتى بنا إلى هذه الساعة. هو أيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام، الضابط الكل رب إلهنا. أيها السيد الرب الإله ضابط الكل، أبو ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال، من أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك، أشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك، كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرة الناس الأشرار، قيام الأعداء الخفين والظاهرين، انزحها عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوات العدو، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالنعم والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله المجد والإكرام والعزة والسجود، تليق بك معه مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان دهر الدهور كلها. أمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفتك تمحو إثمي، تغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيتي تطهرني، لأني عارف بإثمي وخطيتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت. لأني ها أنا داب الآثام حبلى بي، في الخطايا ولدتني أمي. لأنك هكذا قد أحببت الحق، إذ أوضحت لي غامض حكمتك ومستوراتها. تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني سرورا فرحا فتبتهج عظاما منسحقة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحي كل أثامي، قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك، وبروح رئاسي عضدني، فأعلم الأثم طرقك والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله، إله خلاص يبتاج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمن تسبيحك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تشرب المحرقات، فالذبيحة لا روح منسحق. قلبا منكسر المتواضع لا يرزله الله. انعم يا رب مسارتك على صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم. حينئذ صرب ذبائح البر قربان المحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. هللويا. شوي سنينان صلاة تسبحات النوم من هذا اليوم المبارك قدام المسيح ملكنا ولهنا. أرجو أن يغفر لنا جميع خطايانا كثيرا. أمين. من مدامير تراتين معلمنا داود النبي الملك الطاهر، بركات جميعنا. أمين. نقول مزمور 141 مع بعض. بصوت إلى الرب صرخت، بصوت إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبث لديه ضيق عند فناء روحي مني، وأنت علمت سبلي. في الطريق التي أسلك أخفو لي فخا، تأملت عن اليمين وأبصرت فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. فصرخت إليك يا رب وقلت: أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. انصت إلى طلبتي فإنني قد تذللت جدا. نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. دكساس يوسيمون فصل شريف من إشارات الإنجيل، معلمنا ماري لوكا البشير التلميذ الطاهر، بركات جميعنا. أمين. وإذا إنسان كان بأورشليم اسمه سمعان، وهذا الإنسان كان بارا تقيا متوقعا تعزية إسرائيل، والروح القدس كان عليه، وكان قد أعلم بوحي من الروح القدس أنه لا يرى الموت قبل أن يعاين المسيح الرب. فأقبل بالروح إلى الهيكل، ولما دخل بالطفل يسوع أبواه ليصنع عنه كما يجب في الناموس، حمله سمعان على ذراعيه وبارك الله قائلا: الآن يا سيدي تطلق عبدك بسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعددته قدام جميع الشعوب، نورا تجلى للأمم، مجد شعبك إسرائيل ومجد الله دائما من أبد. أمين. تنوشت مغرستوس نميوتناس وسلم دفاس أبجيك أكسوت يمون نينان. هو ده أنا عتيد أن أقف أمام الديان العادل، مرعوب ومرتعب من كثرة ذنوبي، لأن العمر المنقضي في الملاهي يستوجب الدينونة.
لكن طوبى يا نفسي ما دمت في الأرض ساكنة، لأن التراب في القبر لا يسبح، وليس في الموت من يذكر، ولا في الجحيم من يشكر، بل انهض من رقاد الكسل وتضرع المخلص بالتوبة قائلا: اللهم ارحمني وخلصني ذوك سابتري كي أجيب نظماتي. لو كان العمر ثابتا وهذا العالم مؤبدا لكانت لك يا نفسي حجة واضحة، لكن إذا انكشفت أفعالك الردية واشرك القبيح أمام الديان العادل، فأي جواب تجيبي وأنت على سرير الخطايا منطرحة في إخضاع الجسد المتهاونة؟ أيها المسيح إلهنا الكرسي حكمك المرهوب أفزع، ولمجلس دينونتك أخشى، والنور شع لاهوتك أجزع. أنا الشاكر المتدنس الراقد على فراش المتهان في حياتي، لكني أتغسل العشار قارع عن صدري قائلا: اللهم اغفر لي إني خاطي كينين كياي كيستوسيون استونيون آمين. أية العذراء الطاهرة اسبلي ظلك السرين معنا لعبدك، ابعدي أمواج الأفكار الضياعني ونهد نفس المريض للصلاة والسهر، لأنها استغرقت في سبات عميق، فإنك أم قادرة رحيمة معينة ولا ينبوع الحياة ملك ولا يسوع المسيح رجائي. يا ريت كلنا نصلي كريليسون مع بعض من بيوتنا. أنا هقول ربع وأنت ترد عليا بالربع التاني. نسألك يا حمل الله اسمعنا وارحمنا اغفر أخطانا كتير آمين. كريليسون كريليسون يا رب ارحم. كريليسون اسمعنا وارحمنا. كريليسون ارحمنا يا الله. كريليسون يا رب ارحم. كريليسون اسمعنا وارحمنا. كريليسون ارحمنا يا الله. كريليسون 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 كريليسون. قدوس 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 رب الصباؤوت السماء والأرض ملتئم من كرامتك، ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها رب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدة ضيقاتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئاتنا، لا صنعناها بإرادتنا لا صنعناها بغير إرادتنا، لا ادفع عنها بمعرفة لا ادفع عنها بغير معرفة، خفية والظاهرة. يا رب اغفر لنا من أجل اسمك القدوس، لا يزدعي علينا كرحمتك يا رب ولا خطايانا. جعلنا مستحقين لكل بشكر. أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا للغد أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. يا رب جميع ما أخطأنا به إليك في هذا اليوم، إن كان بالفعل أو بالقول أو بالفكر أو بجميع الحواس، فاصفح واغفر لنا باسم القدوس كصالح ومحب البشر، وانعم علينا اللهم بليلة سالمة، وبهذا النوم طاهرا من كل قلق، وارسل لنا ملاك السلام ليحرسنا من كل شر من كل ضرب من كل تجربة العدو، بالنعم والرفاق محبة البشر الوقت لابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله يليق بك معه المجد والإكرام والعزة مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل ما الدهر دور كلها أمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا، يا من في كل وقت في كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ممجد، المسيح لهنا الصالح، طويل الروح كثير الرحمة جزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم مخطئ الذين وقالهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثل ما يرجع ويحيى، الداعي لكل الخلاص أجمع بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة كل ساعة الباطنة، سهل حياتنا، ارشدنا العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نق نياتنا، اشفي أمراضنا، واغفر خطايانا، نجينا من كل حزن رديء ووجع قلب، أحطنا بملائكتك القديسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين لنصل اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجد غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك للأبد آمين. اللهم اجعلنا مستحقين الكل بكل شكر. أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. الو سلام، ازيكم؟ وحشتونا كتير كتير. النهارده يوم جديد من اجتماع أسرة البابا أثناسيوس. انا لازم اعترف لكم بحاجه، ان انا واحد من الناس ما كنتش بحب موضوع اللايف ستريمينج والتكنولوجي والكلام دوت،
بس يعني انا I think ان انا كنت غلطان. اللايف ستريمينج دوت يعني ده احسن وسيله في اللوك داون نقدر نستخدمها. خلاص هانت هيقلي يعني زي ما هم بيقولوا الجفرمنت، يعني ان شاء الله in 6 weeks time مثلا mid of October end of October ان شاء الله باذن الله نرجع لحياتنا الطبيعيه تاني، ونشوف بعض على خير ونتجمع تاني زي ما كنا بنتجمع. كل سنه وانتم طيبين. الجمعه الجايه ان شاء الله هتبقى عشيه عيد النيروز، نحتفل كلنا بليله عيد الشهداء ونجوين العشيه باذن الله. هنبعت برضو اللينك. انا النهارده وبرضو نسيت اقول يوم الاحد الجاي الفازرز داي، فبرضو مهم قوي ان كل الامهات بقى يجهزوا الهديه بتاعت الفازرز داي، ولو حد ناسي يعني بنفكركم. النهارده انا معايا هناء. ازيك يا هناء؟ عامله ايه؟ سلام. ايه ازيك؟ اخبارك ايه؟ وزي اسامه؟ كويس؟ تمام. طيب كويس. ان شاء الله باذن الله اسيبكم مع هناء في الترانيم، ونرجع باذن الله بعد الترانيم. ربنا معاكم. مساء الخير. وحشتونا قوي، وبنصلي ان ربنا يعدي الايام دي على خير ويرجع يفتح كنايسنا تاني، ونرجع نفرح بلمتنا في حضن كنيستنا. اكيد وقت صعب علينا كلنا. اغلبنا في لحظه من اللحظات حس بشويه دي بشويه زهق، بشويه خوف، شويه قلق، احاسيس كتيره مختلفه، كلها أحاسيس مقبولة، وربنا عارف ضعفنا البشري وقابلها. لكن تعالوا نسمع مع بعض صوت ربنا في رسالة بولس الثانية لأهل كورنثوس في الإصحاح 4 آية 8. بيقول لنا إيه؟ بيقول لنا: مكتئبين في كل شيء لكن غير متضايقين، متحيرين لكن غير يائسين. يعني القلق واللخبطة اللي احنا فيها دي مقبول، لكن المهم ان احنا ما نفقدش رجائنا وايماننا في ربنا. المهم ان احنا ما نفقدش سلامنا. تعالوا كمان نسمع صوت ربنا في سفر الخروج اصحاح 14 آية 4. بيقول: فأتمجد بفرعون وبجميع جيشه ويعرف المصريون أني أنا الرب. لفت نظري ان ربنا بيتمجد بفرعون. فرعون راجل مش من شعب ربنا، راجل قاسي ومفتري وبيتعب شعبه. برغم كده ربنا اتمجد من خلاله. ربنا ممكن يتمجد من خلال أي حد، من خلال أي ظرف في أي وقت. ممكن يتمجد أكتر لما احنا ولاده نتصرف بطريقة مختلفة في وسط القلق والاضطراب ده. المفروض ان احنا اولاد ربنا ندي الناس اللي ما تعرفش ربنا، نديهم سلام، نديهم طاقه ايجابيه. لو انا مش عارف اعمل كده، يعني محتاجين كلنا لو احنا مش عارفين نعمل كده، ان احنا نقعد مع ربنا وناخد منه السلام ده عشان نقدر نديه للي حوالينا في اللحظه دي. مهما العدو الشيطان جه وقال لنا يعني مفيش سلام، انا مش هصدقه ومش هقتنع، لاني انا عندي سلام من عند ربنا. تعالوا كلنا نصلي مع بعض الترانيم بتاعتنا النهارده، ونقول له: يا رب ادينا من سلامك الذي يفوق كل عقل، علشان نقدر نديه اللي حوالينا، وعلشان خاطر يتمجد بينا في وسط القلق الكتير ده، في وسط العالم المضطرب والعطشان للسلام. أول ترنيمة معانا هي ترنيمة سلامك فائق العقول. كلنا حافظينها ويا ريت كلنا نرنم مع بعض. سلامك فائق العقول، فينا ومش ممكن يزول، مهما العدو بيقول ما هي حياتنا سلام. سلامك فائق العقول، فينا ومش ممكن يزول، مهما العدو بيقول مالي حياتنا سلام. سلام
سلام لشعب الرب في كل مكان. سلام سلام لشعب الرب في كل مكان. سلام الله سبته لينا مش زي العالم تدينا، ومادام روحك عايش فينا شعبك دايما في سلام. سلام الله سبته لينا مش زي العالم تدينا، ومادام روحك عايش فينا شعبك دايما في سلام. سلام سلام لشعب الرب في كل مكان. سلام سلام لشعب الرب في كل مكان. وحتى انتهت رجلينا بروحك فينا وحوالينا، بيرد نفوسنا ويهدينا ويملأ قلوبنا سلام. وحتى انتهت رجلينا بروحك فينا وحوالينا، بيرد نفوسنا ويهدينا ويملأ قلوبنا سلام. سلام سلام لشعب الرب في كل مكان. سلام سلام لشعب الرب في كل مكان. كنت بقرأ في سفر الخروج فلقيت موسى النبي يعني بيقعد كتير قوي قوي مع ربنا، بيتكلم كتير قوي مع ربنا، لدرجة انه في الإصحاح 33 طلب من ربنا، قال له أريني مجدك. فربنا ما بخلش عليه ووراله جزء من مجده. وراله جزء من مجده لأنه ما كانش في حد بيشوف مجد ربنا ووجه ربنا ويعيش. لكن ربنا استجاب لي، وكان في دلة ما بين موسى وربنا ووراله مجده. موسى وصل لمرحلة انه يقدر يشوف مجد ربنا لانه كان بيقعد معاه كتير وبيتكلم معاه كتير. احنا كمان ممكن نشوف مجد ربنا في حياتنا ونشوف عمله في حياتنا ونفرح وناخد سلام لو قعدنا مع ربنا واتكلمنا معاه كتير. الترنيمة الجاية ترنيمة أدنو إليك أرتاح. خلينا نصلي من قلبنا ونطلب منه ونقول له يا رب ادينا فعلا ان احنا ما نحسش بالوقت واحنا قاعدين معاك. أدنو إليك أرتاح، تلقاني بالأفراح، يفيض دمع العين حبا وليس جراح. أدنو إليك أرتاح، تلقاني بالأفراح، يفيض دمع العين حبا وليس جراح. حبيبي سباني بحب سباني، شفاني ورواني بغمره رواني، جذبني حبه إليه، أتي وعيني عليه، جلست بين يديه ووقتنا الثاني، جماله فتان وقلبه كله حنان، محضره ملآن
بالجود والإحسان، جماله فتان وقلبه كله حنان، محضره ملآن بالجود والإحسان. حبيبي سباني بحبه سباني، شفاني ورواني بغمره رواني، جذبني حبه إليه، أتي وعيني عليه، جلست بين يديه ووقتنا الثاني. شوقي يا ربي إليك وليس سواك، أكون ملكا ليك فمبتغايا رضاك. شوقي يا ربي إليك وليس سواك، أكون ملكا ليك فمبتغايا رضاك. حبيبي سباني بحبه سباني، شفاني ورواني بغمره رواني، جذبني حبه إليه، أتي وعيني عليه، جلست بين يديه بوقتنا الثاني. الترنيمة الجاية برضو ترنيمة كلنا عارفينها، اسمها يلي أمامك حياتي من قبل تكويني. خلينا نصلي ونقول له يا رب احنا بنرتاح في حضنك، بنرتاح واحنا معاك يا رب، راحتنا الحقيقية معاك في حضنك. خلينا نقضي معاك وقت أكتر عشان فعلا ناخد الراحة الحقيقية والسلام الحقيقي من عندك. يلي أمامك حياتي من قبل تكويني، مكشوفة ليك يا جابلني أيامي وسنيني. يلي أمامك حياتي من قبل تكويني، مكشوفة ليك يا جابلني أيامي وسنيني. برتاح على صدرك واتدفى بالحنان، ترويني من نهرك راحة وفرحة وأمان. برتاح على صدرك واتدفى بالحنان، ترويني من نهرك راحة وفرحة وأمان. عديت عظامي عارفني بطباعي وصفاتي، ضحكي ودمعي وأصغر تفاصيل حياتي. عديت عظامي عارفني بطباعي وصفاتي، ضحكي ودمعي وأصغر تفاصيل حياتي. برتاح على صدرك واتدفى بالحنان، ترويني من نهرك راحة وفرحة وأمان. برتاح على صدرك
واتدفى بالحنان ترويني من نهرك راحة وفرحة وأمان. شكرا، أسيبكم تاني مع جون. سلام. ميرسي جدا هناء، ترانيم جميله جدا النهارده. النهارده باذن الله هنعمل حاجه جديده شويه. باذن الله هنتجمع بعد ما الميتنج يخلص. ان شاء الله هنبعت اللينك بتاع الزوم ميتنج دوت اللي احنا عليه عشان كلنا نجوين الزوم ميتنج. احب برضه اقول لكم ان الزوم ميتنج مش هيبقى لايف ستريمينج اللي هو بعد الصلاه، يعني مش هيبقى لايف ستريمينج على اليوتيوب، فيعني فيل فري ان انت تجوين، ومش هيبقى متسجل ومحطوط على اليوتيوب. الفكره كلها جايه خدام الاجتماع فكروا ان زي ما احنا كنا بعد الاجتماع بنروح كلنا نقعد في 5 and 2، فايه المانع ان احنا كلنا نجوين على الزوم، وبرضه نعمل يعني شويه كده فان جيمز واسئله. فان شاء الله باذن الله اول ما نصلي اللينك هيتبعت على الواتساب جروب and you can join. اسيبكم دلوقتي مع ال 10 minutes مع ساندي. Thank you. الو، ازيكم كلكم؟ جون، ممكن تأكد ان انت شايف السكرين بتاعتي؟ انا شايف السكرين تمام. studying تمام كده. Secrets for time efficiency. ازيكم يا جماعه كلكم؟ انا ال10 دقايق اللي هتكلم فيهم دلوقتي studying، بما ان احنا في الاتش اس سي ولادنا كذا واحد على اولادنا كتير في الاتش اس سي او في المذاكره دلوقتي، فقلت ده اكتر حاجه مناسبه ان احنا ازاي نساعدهم في المذاكره ونساعد ان احنا نقلل الستريس في الوقت اللي زي ده. اول حاجه عايزه ابتدي بيها كود بتقول ان illiterate of the future اللي هو الجاهل في المستقبل مش هيكون الواحد اللي ما بيعرفش يقرا ويكتب، لكن هيكون الواحد اللي ما بيعرفش يتعلم. ففي ميشن في حياتنا ان احنا هنتعلم، ولازم نتعلم طول حياتنا. فاللي انا عايزه اقوله في ال10 دقايق ان احنا نتعلم ازاي وبسرعه. دايما الجمل اللي بنسمعها work smarter not harder او study smarter not harder، it's about the quality مش الكوانتيتي. فخلينا نشوف ازاي نزود الكواليتي بتاع المذاكره، او ازاي نذاكر smarter عشان نستفيد بالوقت القليل اللي معانا ونقدر ننجح اكتر بكتير. في الاول عايزه ابتدي بحاجه بس بديهيه كتير مننا عارفينها، ان في ناس كتيره قوي ناجحه في حياتهم مش ناجحه في دراستهم. زي بنجامين فرانكلين ساب المدرسه عند 10 سنين، ريتشارد برانسون اللي هو بتاع فيرجن استراليا وفيرجن اتلانتيك ده كان ديسلكسيك، عنده ضعف التعليم ووقف عند 15 سنه. وستيف جوبز وبيل جيتس ومارك ما كملوش كلياتهم. والت ديزني وتشارلز ديكنز سابوا المدرسه بدري. ففي ناس كتيره ناجحه في حياتهم مش نجاح دراسي. فالنجاح اللي احنا الستريس اللي بنحطه على اولادنا في الاتش اس سي او في المذاكره بتاعت المدارس علشان ينجحوا هايل، وهنذاكر النهارده او هنتعلم النهارده ازاي نذاكر احسن، لكن نتعلم ان الناس دي ذكائها كان ذكاء عالمي في العالم. وهنا اللي يجي الجراف ان 10% من تعليمنا هو اللي احنا بندوس على اولادنا جامد قوي فيه ان هم يعملوا فيه كويس، بس ده 10% بس. 10% من تعليمهم هو المدرسه والثانويه عامه والكليه والدراسات اللي في اول حياتنا، لكن 70% من تعليمنا هو التعليم بتاع شغلنا on site on job. وده اللي احنا كلنا ككبار دلوقتي ممكن نشهد له، ان احنا 70% من شغلنا النهارده ما يتكونش غير 10% اللي اتعلمناه في الكليه. صح ولا غلط معايا ولا مش في الحته دي؟ فكتير مننا بيشتغل بحاجات ما اتعلمناش. يمكن اخذنا اساسيات، لكن مش هو ده اللي هينجحنا في شغلنا ومستقبلنا. ف70% is on site. فاحنا عايزين نشتغل في ال 70% دول most efficient، ولو عيالنا في ال 10% برضه يعملوهم most efficient على قد ما نقدر. والثيري اللي هنثبتها في ال 10 نقط اللي هقولهم long term memory versus short term. كلنا بنسمع معلومات on a daily basis، سواء في الانترنت سواء في التلفزيون، سواء من حد كان معدي وحكى لي قصه او علمني حاجه، وعظه سمعتها. اي حاجه بتدخل في الشورت تيرم ميموري، كلمه دخلت من ودن هتطلع من الودن الثانيه. هل كل المعلومات دخلت من ودن طلعت من الودن الثانيه؟ مش هتفيدني في حاجه.
يعني انا مش هتعلم حاجه لو المعلومات دخلت وخرجت وما لزقتش في اللونج تيرم ميموري، ما نقلتهاش من الشورت تيرم لللونج تيرم. مهم قوي ان انا احط معلوماتي في اللونج تيرم. اكزامبل هستعمل لكم هنا الكوفيد 19 مع الدكتور. انا رحت للدكتور فور اكزامبل وقلت له يا دكتور انا عندي اعراض معينه، حاسس صدري ضيق، حاسس عندي رشح، عندي حراره مش مظبوط. اديت له شويه مواصفات واعراض. الدكتور يبص لي باستغراب يقول لي يا انا مش متاكد، انا غالبا عندك مرض اسمه كوفيد 19 ماشي في البلد الايام دي، مش متاكد. بس الريسبونس اللي انا سمعت من الدكتور سواء شاطر او مش شاطر، انا عملت كونكلوجن ان الدكتور ده مش شاطر. فذا واي اي بريفي المعلومات اللي عندي، لو هي طالعه من اللونج تيرم ميموري هتكلم بثقه، الناس هتصدقك وترفعك وترقيك في الشغل، او تديكوا درجات اعلى في امتحانات شفوي فور اكزامبل، او هتحس ان انت اشطر. ولو انت اتهزيت والمعلومات عندك في الشورت تيرم ميموري هتضعف كتير. فالمهم النهارده عايزين ننقل معلوماتنا من الشورت تيرم لللونج تيرم على قد ما نقدر. عشان نعمل كده في 5 حاجات هنوقفها و5 حاجات هنبتديها. خلاص؟ معايا في ال10 حاجات دول هنقولهم بسرعه. اول حاجه المالتي تاسكينج. احنا يا ستات وانا منكم ممكن كلنا بنتباهى ونتفاخر على بعض قد ايه احنا شاطرين قوي في المالتي تاسكينج. انا ممكن انظف، ممكن اطبخ، ممكن ابص على العيال، ممكن اخلي بالي من نفسي، ممكن اعمل شغلي كله في وقت واحد عشان انا ايه سوبر وومن. وبنفتخر ان احنا بنعمل مالتي تاسكينج. ونفس الحكايه في الجوب والريزوميز بتاعتنا، يجي الامبلوي بيكتب في الجوب ديسكريبشن ريكوايرد حد شاطر في المالتي تاسكينج. وانا لما بقدم الريزومي بتاعي او كفر ليتر لازم استريس وامفسايز ان انا شاطر في المالتي تاسكينج، لان ده سكيل العصر او مهاره العصر. كلنا سمعنا عن مرض اسمه ADHD اللي هو Attention Deficiency Hyperactive Disorder. المرض ده مواصفاته ايه؟ يمكن عدى علينا كتير ويمكن عارفينه. مواصفاته ان هو difficulty in focusing، الشخص اللي عنده ADHD ما بيعرفش يركز كويس، بيركز لمده قليله قوي، بينسى كتير، وعلاقاته الاجتماعيه ضعيفه. لو انا خدت المواصفات دي وطبقتها على الشخص المالتي تاسكينج تتطبق عليه ولا ما تتطبقش؟ فاحنا لما بنعمل مالتي تاسكينج احنا ديفينتلي بنقلل الاي كيو بتاعنا. لو احنا الاي كيو بتاعنا افريج، مش هقول ان احنا عباقره العصر لكن افريج، بس بان انا بعمل مالتي تاسكينج ان اوريدي قللت الاي كيو بتاعي. مش بس كده، قللت البرودكتيفيتي. الشغلانه اللي كان ممكن اخلصها في نص ساعه او 10 دقائق خلصتها في ساعتين 3، لان اتشتت بان انا بعمل تكست مسج، اتشتت ان انا بعمل الطبخه في نفس الوقت، اتشتت ان انا بعمل مذاكره الولاد في وقت واحد. فطبعا البرودكتيفيتي هتقل لان انا مخي على قدي، ليا كاباسيتي، فلو هقسمها على كذا شغلانه البرودكتيفيتي تقل. وطبعا هيزود الستريس. وهتشهدوا معايا ان احنا النهارده في الكوفيد لوك داون ناس كتيره قوي بتشتغل من البيت. انا بشتغل من البيت فور اكزامبل، مش انا بس، بنشتغل من البيت. الولاد حواليا على ترابيزه السفره بيذاكروا، عمالين يسالوني طلبات، انا حاطه الاكل على النار بطبخه وبحاول اركز في كل الحاجات دي في وقت واحد. انا اوريدي حاسه بايه؟ حاسه ان انا فيري ستريسد. لو جيت بقى اركز ان انا اقرا كتاب او اركز ان انا هسمع اونلاين كورس او اعمل حاجه، ايه نوع الافاده او الميموري ريتنشن من الشورت تيرم لللونج تيرم؟ فيري مينيمال. فاوريدي فاكره ان انا بعمل كل حاجه في وقت واحد عشان انجز. احنا بالعكس، احنا مش بننجز ومش بنثبت معلوماتنا في وقتها. فعشان اتعلم ان الحاجه اقراها تثبت من اول مره وما اضيعش وقتي، ستوب مالتي تاسكينج. بلاش نفتخر بيها، ستوب ات. alright. نمبر 2، طبعا الحاجات دي بديهيه بس ممكن نركز فيها مع بعض. distractions. ولادنا قاعدين على الكمبيوتر او انا قاعد على الكمبيوتر بحاول اقرا حاجه او احاول اسمع ليكتشر اونلاين او بحاول اعمل الاساينمنت بتاعت المدرسه، والتليفون والكمبيوتر عمال يعمل نوتيفيكيشنز، او التليفون نوتيفيكيشن. حتى لو النوتيفيكيشن سايلنت بس كل انها تبوب اب قدامي، انا ببص وبتلفت، والستريم اوف ثوت اللي هم بيقولوا عليه اللي هو خط التفكير اتشتت. التشتيت ده اوريدي خرم الجردل اللي انا كنت بحط فيه المعلومات، عمل لي شورت تيرم ميموري اكتر. So avoid distractions, phones, notifications interruptions. مش بس distraction بتاع التليفونات والنوتيفيكيشن، برضه distraction بتاع المكتب الورك سبيس. مهم قوي ان احنا نشتغل مع ولادنا لو هم بيذاكروا، ننظف لهم المكتب بتاعهم او الاريا اللي هيذاكروا فيها، او حتى وانا قاعد جايه ابتدي اذاكر حاجه او اقرا حاجه، وضبوا المكان حواليكم. ليه؟ لان الديستراكشن فيجولي هتديستراكت مخك معاك. هتيجي ترفع راسك او عينك تبص على حاجه تفتكر انا افتكرت ان انا نسيت اعمل حاجه الفلانيه، او انا عايز الحق اخلص عشان ابعت الايميل الفلاني، فبصيت على البوست نوت اللي مكتوبه على المكتب فافتكرت حاجه. النوت
الميسي ورك سبيس او مش تايدي طبعا مش هيخليني اركز، ولو قريت حاجه هتبقى متشتته وطبعا هتاثر على اللونج تيرم ميموري. دي رقم 2. ودي طبعا اثبتت ودرست ان الديستراكشنز بتقلل الريتريفل اوف لونج تيرم ميموري. ثالث حاجه so stop distraction and start focusing. ده مهم قوي نثبت معلوماتنا. ثالث حاجه بلاش الكرامينج. عارفين كنا واحنا في الكليه نتباهى نقول ده انا مطبق بقالي 24 ساعه، صح؟ كنا بنقول الجمله دي ولا لا؟ وفي واحد يجي يقول لك لا انا مطبق بقالي يومين، ويا ده انا من الاسبوع اللي فات عماله بذاكر ما نمتش غير ساعتين في الاسبوعين كلهم. كان ممكن نتفاخر بيها واحنا صغيرين، لكن الحقيقه انا ضيعت مجهودي على الفاضي، حرقت دمي او سهرت او تعبت او ارهقت نفسي، لكن المعلومات والكواليتي اللي انا ذاكرته فيري مينيمال. لان مخنا بيفتكر البيجينينجز والاندز اللي هي البريمسي والريسنسي، الحاجه اللي انا قريتها في الاول وانا فايق وركز، واخر 5 دقائق او 10 دقائق قبل ليله الامتحان او قبل ما اخرج من اوضتي. فلو انا بذاكر 10 ساعات انا هفتكر الساعه الاولانيه وساعتين، اخر ساعه ساعتين، والنص ده كله وقت متحضر. لو احنا عايزين نذاكر efficiently break up السلوتس وذاكروا بbeginning وends اكتر، فده هيثبت معلوماتنا اكتر. ثالث حاجه بلاش التطبيق والاوفر نايتس واللونج تيرم long hours. رابع حاجه stop doing it, stop saying I can't. It will set you up for failures. يجي ولادنا يقول لك ماما انا ابني هتاخد اكسلريشن في الحاجه الفلانيه، يقول لك I can't. طب ليه I can't؟ ما تحاول وتشوف وتبتدي. انت اول ما بتقول I can't مخك بيعمل switch off وفعلا هتصدق ان I can't. ودي الحته بتاعت الwords of affirmation اللي هو words of تشجيع، احنا قلناها قبل كده. لما تقول لمخك I can't you can. هتقول لك يجي مديرك يقول لك احنا عايزين نعمل سوفت وير جديد او ابجريد لسيستم جديد، وانت تلاقي نفسك ايه ده انا عايز اتعلم سوفت وير جديد وسيستم جديد ماله اللي عندنا، لا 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 I can't do it، مش عايز اعمل الشغلانه دي. واحنا ككبار ممكن بدل ما نقول I can't نقول لك I don't want. فاكر ان انا I don't want ده كده عشان ما اقولش ان انا ما اعرفش. لا، eliminate can't and you'll be amazed on what you can do. فstart saying I can. هتاخد acceleration you can do it. هتجيب A star، هتجيب 99، هتجيب الفول مارك you can do it. Start talking positive مع ولادنا. Start talking positive مع نفسك. Start talking positive ان انت تقدر. ويقول لك the worst enemy can't harm you. اوحش عدو ما يأذكش قد ما افكارك unguarded thoughts ممكن تأذيك. فبلاش افكارنا تعطلنا وتاخرنا. اخر حاجه نوقفها لازم نوقفها procrastination اللي هي المماطله. بلاش التاجيل. انا عارفه المثل اللي احنا كلنا حافظينه بس عشان بلاش لا تؤجل عمل اليوم للغد، بتتقال وتتركن وتضحك عليها، لكن حقيقي التاجيل متعب. هقول لكم ليه. انا عندي assignment due بكره الساعه 5:30. ابني مثلا اقول له عملت الاساينمنت؟ يا ماما لسه عندي اسبوع ما تقلقيش. حبيبي ابتديت فيها اشتغلت فيها؟ ماما بطلي تطلبي مني كتير لان لسه عندي اسبوع، لسه عندي 5 ايام، لسه عندي يوم، لسه عندي 12 ساعه. هتيجي اخر 6 ساعات من تقديم الاساينمنت دي هتبقى مرهق جدا وستريس قوي وبتركز قوي ان انت تخلص الجوب. قدمنا الاساينمنت مبروك ويل دان، ابني هيفرح فيا يقول لي يا شفتي يا ماما قدمتها اهو 5:30 وانت قعدتي توتريني وتزني عليا كتير. حلو، قدمناها 5:30. بعدها ب10 دقائق هاجي مع حبيبي يا ابني اقول له وريني كده الاساينمنت اللي انت قدمتها، انت فاكر ايه منها او او اتعلمت ايه منها؟ يقول لك مش مهم اتعلمت ايه، المهم ان انا قدمتها. ازاي مش مهم اتعلمت ايه؟ لان هو اخر ساعه او اخر ساعتين من الاساينمنت دي كان كل اللي شايفه قدامه كل اللي موتره فاضل ربع ساعه، فاضل 10 دقائق، فاضل 5 دقائق، فمركز في التايم اكتر من مركز في التاسك. فالمعلومات الانفورميشن ريتنشن اقل بكتير. فالديدلاينز دي لو انا سبتها لاخر دقيقه بتاثر على اللونج تيرم ميموري. مش هفتكر انا الاساينمنت دي كانت فيها ايه، كل اللي انا فاكره ان انا قدمتها وخلاص. زي الامتحانات اللي كنا بنذاكرها، انا بدخل بعمل كرامينج اللي قلنا بلاش نعملها، وادخل الامتحان اكب المعلومتين بتوعي وخلاص كده واخرج. يجي نساله فاكر ايه؟ مش مهم فاكر ايه. كمان حاجه المماطله او البروكراستينيشن بتعمل ايه؟ بتعمل انكزايتي. فور اكزامبل انا حطيت الاول ده او البومه دي في الاوضه وقلت لك بص الاوضه دي البومه دي الساعه 5:30 بكره هتطير لوحدها او انا هدخل هشها، لكن من النهارده لحد بكره 5:30 مش مالكش دعوه بيها. طول ما انا قاعد في الاوضه البومه في كل سلام ما بتعملش حاجه، لكن كون انها قاعده في الاوضه معايا بتبص لي البصه دي انا اوريدي مش مرتاحه، صح؟ فلما يبقى عندي اساينمنت او عندي حاجه عايزه اعملها واجلها انا اوريدي بزود توتري، بزود الانكزايتي بتاعتي، فبزود ان انا متوتر ومش عارف اركز في اللي انا بعمله.
فانا حتى اللي انا بذاكره دلوقتي في ايدي مش بعمله كويس علشان انا متوتر ان في حاجه تانية مستنيه او على قلبي او على دماغي. فالبومه دي قاعده في امان الله، لكن انا مأجل ان انا هشها. قوم هشها وركز على اللي انت بتذاكره. خلاص؟ فالمماطله ممكن ما تاذينيش، لكن مش بتثبت المعلومات ومش بتخليني ابقى ناجح كويس. ادي 5 حاجات اللي احنا قلنا هنوقفهم. دلوقتي عايزين نبتدي where do I start. عايزين نبتدي 5 حاجات تساعدنا ان احنا لما هنذاكر احسن. اول حاجه start making a plan. طبعا كلنا عارفين of course، بس it is true. start making a plan. نبتدي نعمل plan. اول حاجه في البلان لازم اختار الوقت المناسب اللي انا اكتر وقت productive فيه. يعني انا عارف ان انا بطبعي من 9 ل 10 الصبح انا ده اكتر وقت منجز بالنسبه لي. بقعد على حاجه ساعه 9 ل 10 هكون خلصت اللي انا عايزه اتعلمه. حلو قوي. لا انا بصراحه انا انسان بالليل والعيال بيناموا والدنيا بتبقى هاديه، فانا بحب الساعه 11 ل 12 بالليل في الروقان كده بركز حلو قوي. تمام. او وات ايفر التايم بتاعك. المهم ان انا لما اعمل التايم ده you have to lock it in. don't waste it. بمعنى ان انا دخلت الساعه 9 قلت هذاكر من 9 ل 10 حاجه معينه. ما ينفعش اجي 9 و5 او 9 ل 5 اقول طب ابص على الانبوكس بتاعي، طب الحق ابص على تكست مسج بتاعي، طب اعمل مكالمه سريعه. كل ده 5 دقائق. لكن هتلاقي بقى بعد ما تخلص كل ده هتلاقي نفسك ان الساعه بقت 9:30 او 10 الا تلت وانت لسه ما ابتديتش. طب انا الوقت الثمين اللي اكتر وقت بقدر مخي يشتغل فيه وبيركز ضيعته في حاجات ما لهاش لازمه. فلما تعمل البلان حط الوقت اللي انت هتعمل له لوكينج وما تشتتهوش في اي حاجه ثانيه. تاني حاجه قبل ما تدخل تنام اعمل البلان بتاع تاني يوم. رايت؟ البلان بتاع تاني يوم ده بيفرق. ليه؟ لان انا مثلا عندي ماثس اكزام وعندي ساينس وعندي انجلش وعندي المواد كلها بتاعت المدرسه. هاجي اذاكر مثلا من 9 ل 10 الصبح ماث. كويس؟ انا ما عملتش الجدول وانا بذاكر الماث مثلا هبقى متشتت. طب انا الانجليش هلحق اخلصه ولا مش هلحق؟ يا ده انا ورايا ساينس 3 تشابترز لازم اذاكرهم. وكل ما انا مخي مكركب في الحاجات اللي هي مش منظمه مش هعرف اركز في اللي انا بعمله. let's put a plan. بمعنى ان انا من 9 ل 10 هعمل الماث مهما اتشتت مهما اتوترت ان عندي انجليش على قلبي او على لازم الحقه. اتس اوكي. الانجليش ميعاده الساعه 12 لوحده. دلوقتي مش ميعادك. بالطريقه دي هنقدر نركز في الماث من 9 ل 10 ولما يجي 10 ل 11 هفكر في الانجليش ومش هتوتر وهعرف اركز ويبقى الميموري اللي انا بذاكرها دلوقتي بالساعه دي تبقى ليها لازمه وافيشنت. فالواحد لما بيعمل فينا جدول مذاكره مش عشان ينظم المذاكره لكن اكتر عشان ينظم القلق. ودي اكتر حاجه متعبه في الاتش اس سي ولادنا حاسينها واحنا حاسينها معاهم ان احنا متوترين متشتتين وقلقانين وخايفين عشان مش هنلحق او مش عارف. اتس اوكي. خد يوم بيوم ساعه بساعه ولما تنظمه مش هتتشتت او تخلي الانكزايتي تعلى معاك. تاني حاجه لازم نعملها نعمل سبيس اوت ريبيت ريفيو. بمعنى ان انا الماده او المنهج مش هذاكره كله ليله الامتحان ومش هذاكره كله اسبوع اللي قبل الامتحان. هسبريد ات اوت. يعني هذاكره مثلا 1 و2 اوجست عشان الامتحان بتاعي 1 سبتمبر فور اكزامبل. 1 2 اوجست هراجع الماده. 8 و9 ممكن اقراها كمان مره. 15 16 اقراها ثالث مره. ويوم 20 قبل الامتحان باسبوع هراجع اخر مراجعه. بسبيسنج ريبيت ريفيو بتبدا مخك يقول لك انا عارف المعلومه دي كويس، لا المعلومه دي انا نسيتها فانا محتاجه اراجع عليها. بالطريقه دي هتعرف انت ايه اللي دخل اللونج تيرم وايه اللي لسه في الشورت تيرم ميموري. فلما يبقى لسه حاجه في الشورت تيرم هتعيد عليها في الاسبوع اللي بعده تنقلها اللونج تيرم. الاسبوع اللي بعده تيجي تقراهم تاني كمان مره مخك هيقول لك في ايه اللي ثابت وايه اللي وقع وده هيفكرك. فسبيس اوت ريبيت ريفيو هينقل معلوماتك من شورت تيرم للونج تيرم. ثالث حاجه نبتديها اكتيف ليرنينج. اكتيف ريكول اللي هو تيتشنج. لازم نبدا نعلم بعض. انا عارفه ممكن احنا يا امهات لما ابننا يبدا يذاكر حاجه لزميله يقول لك طب ما تسيبه ده بيضيع وقت ابني او ما كان هو يذاكر لوحده او كانوا ودوه دروس ليه لازم ابني يذاكر له. انا عايزه اقول لكم يا امهات ان احنا اولادنا يدرسوا لزمايلهم او يشرحوا حاجه لزمايلهم دي بتفرق معاهم هم اكتر من زميلهم. هم بيفرق معاهم لان هم هيفتكروا المعلومه اكتر. واحنا عشان كبار نقدر نريليت لينا. فور اكزامبل يجي اولادنا يقولوا لنا في مدارس الاحد ماما هو ليه ربنا 3 و1 وبابا يسوع عنده بابا وعنده ماما. اسئله العقيده واللاهوت اللي احنا ممكن نبقى شاطرين قوي فيها او سامعينها بس مش متاكدين منها. انا لو ابني سالني السؤال ده وما عرفتش اجاوبه هقول له طب اديني اسبوع وهرجع لك بالاجابه.
في الاسبوع ده انا هقرا كويس قوي، هكتب نوتس كتير قوي، هحاول افتكر على قد ما اقدر، عشان لما يجي الاسبوع اللي بعده هيبقى المعلومات كلها في اللونج تيرم ميموري، ولما اقولها له بتنسيق والتنظيم والترتيب هتثبت معاه قوي، وفي نفس الوقت ثبتت معايا انا اكتر. هيجي بعدها بشهر او سنه حد تاني يسالني نفس السؤال، اتس دان، انا حافظها وعارفها، لان انا لما علمتها للعيل الاولاني ثبتت في مخي. لازم تسمع وعظه طبعا وتعديها، او تسمع الوعظه عشان تبدا تقولها للولد، فطبعا هتثبت كتير قوي لو احنا عملنا اكتيف تيتشنج. فاكتيف ريكول ده مهم قوي. رابع حاجه نعملها تيك نوتس باي هاند، دي حاجه حلوه ودايما ودي راحت مننا الايام دي بالكمبيوترز، وبنعمل تايبنج للنوتس في المحاضره كتير، وكل حاجه بقت ديجيتال عشان الورقه بتضيع. لكن الاكسبيرمنت اللي اتعملت، بس مش هدخل في تفاصيلها، اللي كتبوا بالايد قدروا يريكول المعلومات اكتر، وقدروا يستوعبوا الماده راشونال، بمعنى ان لو سالوهم سؤال فلسفي او معلومه علمي كده يعرفوا يجاوبوا اللي كتبوا بالايد. الناس اللي كتبت بالكمبيوتر عملت اقل. فحلو قوي ان احنا نفضل بالهابت بتاع الهاند رايتنج. اخر حاجه هقولها واقفل من هنا، ان احنا سليب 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 مهم قوي. والكلمه اللي ممكن نهزر نقول انت ازاي جاي لك قلب تنام وانت عندك امتحان وانت بنحس ان هي ده اهمال. لا، النوم مهم. النوم بياخد المعلومات بتاعتنا، بالذات الار اي ام اللي هو رابيد اي موفمنت اللي هو بيتقال عليه ديب سليب، ده بيخلي المعلومات بتاعتنا تبقى ري اورجنايزد. الناس بتوع الكمبيوتر ممكن يقولوا زي اللي هو كمبيوتر كلين اب او كمبيوتر سكاننج، بينظم الفايلات في مكانها. هو ده النوم بيعمل معانا. فلو ابني دخل يذاكر امتحان كبير بكره، مش هطبق مذاكره، لا، ده انا هدخله ينام من بدري، عشان لما بينام هيصحى فايق وجايب المعلومات اللي في اللونج تيرم ميموري حلوه قوي. فالمهم قوي النوم is very important. وكمان مهم ان النوم يبقى في ميعاد ثابت. يعني انا مش هشرب كوبايتين 5 قهوه عشان اصحى لغايه 3 الفجر ولا 6 الفجر بذاكر للصبح. It's not right. ما تغيرش البيولوجيك اور، لان احنا لسه قايلين على most productive time لازم نحترمه، وجسمنا بيشتغل حلو قوي في التايم ده. فما تلخبطش الاور بالقهوه والشاي واللي بيسحر، عشان انا محتاج اذاكر وقت اكتر. فبلاش الفاريبل بيد تايمز، وبلاش eliminating البيد تايم. مهم قوي ان احنا ننام كويس. فال10 حاجات هقولهم واقفل على كده، ان بيقول ال5 اللي هنوقفهم، هنوقف مالتي تاسكينج، هنوقف distractions بتاعتنا، هنوقف الكرامينج اللي هو بنحط كل حاجه ليله الامتحان، هنوقف saying I can't، وهنوقف التأجيل البروكراستينيشن. وال5 حاجات اللي عايزين نبتديهم مع بعض، 5 نعمل بلان للاسبوع للشهر ولليوم التالي. هنعمل سبيس اوت ريبيت ريفيو علشان نعرف احنا ذاكرنا ايه ونعيد عليه. هنعمل اكتيف ريكول. اكتيف ريكول ان احنا هندرس او نعيد اللي احنا اتعلمناه. taking notes by hand and finally sleeping. في الاخر هنقول جمله نقفل بيها: if somebody offers you an opportunity and you're not sure how to do it، لو حد قال لك تعرف تعمل حاجه او تاخد opportunity، قول له yes I can، وبعدين روح اتعلمها. مش لازم ابقى اكون متعلم كل حاجه، لكن يبقى عندي الاستعداد اني اتعلم الجديد. ودي ال10 نقط اللي انا كنت عايزه احكي عنهم. Thank you. Thank you very much Sandy. يعني very well prepared. وأنا أوعدك إني ال5 نقطة اللي start with sleep sleep sleep، أنا إن شاء الله بإذن الله I will start with this one. sleep sleep sleep. well done. ربنا يعوضك. thank you very much. جميلة جدا. فكرة اليوم النهاردة احنا واخدينها، او الخدام الاجتماع واخدينها من الفيدباك اللي بتجيلنا. عشان كده مهم قوي ان احنا نسترس على ان الفيدباك اللي بتجيلنا منكم دي مهمة جدا. الفيدباك بتيجي من خلال المكالمات الافتقاد اللي بتحصل. فممكن لو في خادم او خادمة من الاجتماع اتصلوا وتناقشوا شوية معاكم في الفيدباك بتاعة الاجتماع، بليز لو سمحتوا ادونا الفيدباك عشان احنا يعني نبتدي نرتب اوراقنا زي ما بيقولوا. يعني النهارده الفكره بتاعت الفيدباك اللي وصلت لنا ان احنا عايزين نتكلم مور براكتيكال شويه during اللوك داون. كلنا قاعدين في البيت. هل are we eating in the right way؟ احنا بناكل بالطريقه السليمه؟ هل احنا كلنا قاعدين شغالين من البيت؟ هل احنا بنكسرسايز قاعدين صح؟ البوزيشن بتاعنا واحنا قاعدين بوزيشن سليم؟ عشان كده النهارده باذن الله هيبقى معانا مايكل رزق الله از دايتيشن، وفادي
شاروبين برضو فيزيوثيرابي هيبقوا هيكلموا معانا النهارده how we can live our يعني well-being life during the lockdown. الحاجة الجديدة اللي ضفناها برضو النهاردة عشان ندي للناس فرصة إن هي تسأل أسئلة بالظبط أكننا قاعدين في الكنيسة. في لينك اتبعت على المفروض إن هو اتبعت المسج دوت، هيبقى كل الأسئلة بتاعتكم اللي عايزين تسألوها بليز ابعتوها لنا. مهمة قوي إن أنتوا تبعتوا لنا الأسئلة، وبليز لو سمحتوا نخلي الأسئلة تبقى general، ما نبقاش يعني الأسئلة تبقى very specific، عشان بتهيألي يعني لو very specific I think it's better إن أنت تتشيك يعني تاخد medical advice for your GP. قبل ما نطلع على نتقابل مع مايكل وفادي هناخد فقرة الشيلد. أنا كنت بس بتكلم شوية كده عشان تجيبوا كلكم الأولاد عشان فقرة الشيلد للأطفال دلوقتي it's due. نتفرج كلنا. ربنا معاكم. Happy Nairuz. Nairuz. Happy Nairuz, Albert. Happy Nairuz, Albert. Thank you, guys. But Happy Nairuz, I know when people say to me, Happy Feast, when I eat too much lahma. But Nairuz, what is Nairuz? Is it a feast? Yes, Albert. Nairuz is a very beautiful feast in our Coptic church because we celebrate the Coptic New Year. We celebrate it on the 11th of September. I will tell you. In the 3rd century, Emperor Diocletian, or Diocletianus, as we know him in Arabic, reigned over the Roman Empire. He started to persecute and torture all Christians, especially in Egypt. He killed so many people, and the church wanted to commemorate all those martyrs. So it started the new Coptic calendar. I know the months of the Coptic calendar. It's January, February, March, all the way till December. No, Albert. The first 3 months of the Coptic calendar are Tut, Baba, Hatur. Oh, now I remember. Thank you, Irini. But what does Nairuz feast remind us of? The Coptic New Year or Nairuz feast reminds us that we are the children of martyrs and we should be like the saints in their strong faith and also their strong love to our Lord Jesus Christ. We should be courageous just like them and not to be afraid to declare our faith no matter what. So our grandparents were among these martyrs. What a blessing! But how did they live in the past? For sure, they were very special. Weren't they, Sarah? They were just normal people like you and me, but they were very special in their deepest love towards God. They were happy to give everything they have to God, even their lives. When they had to choose between denying Jesus or dying for his name, they wouldn't hesitate to leave everything for God's sake. They just laid down their lives for him. So we should walk in their ways. And most of the apostles have also ended their lives here on earth through martyrdom. And that was expected, as our Lord Jesus has told them that in the world you will have tribulation. John 16:33. That's so nice, Sarah. I remember when we used to go to church on Nairuz Day, we used to eat lots and lots of red dates on that special day. But I don't know why. Do you know why is that, Andrew? Yes, Albert. The color of dates is red, which reminds us with the blood of martyrs. But the dates from the inside are white, which also reminds us of the purity of the saints. While the strong seed inside the dates reminds us of their strong faith.
Wow, that's amazing information. Thanks, Andrew. But what does our Coptic Church do to remember the beautiful martyrs and saints? We remember the names of the saints in the Psalmody book and in the doxologies, and we learn the stories through the Synaxarium and the Difnar. So we remember them during liturgy, tasbihah, and other prayers. Also, the church puts hunut on their relics, on their feasts, and sometimes during the Nairuz Vesper, which will be next week, by the way. This hunut is like a perfume that has a very amazing smell. Yay! I found one picture for San Abu Sufyan and Tamav Irini, and it got some hunut in the back. Yeah, but is that true that we worship the martyrs and saints? No, never, Albert. Worship is something due to God only. When we light a candle, pray in front of a saint's icon, or even just touch their icons or relics to get their blessings, this doesn't mean we worship them. We ask for their intercession and prayers. Yeah, Ramon. I know this hymn, through the intercessions of the Mother of God. I know this hymn, very, very nice hymn. But to be honest, I don't know what intercessions mean. Good question, Albert. So, do you remember when St. Mary saw the people at the wedding of Cana of Galilee? They ran out of wine. She immediately asked God, the Lord Jesus, to do a miracle and convert the water into wine. God did not refuse her request and did this amazing miracle. Another example is when Moses asked God to forgive the Israelites when they made the golden calf and bowed down to the statue, and God accepted this sacrifice. We know that St. Mary and all the martyrs and saints were very faithful in their lives and are now in heaven, very close to God. For sure, their prayers are very special to God. Yeah, this means that I can ask whatever we need from our beloved saints, and God will listen to their intercessions and prayers according to his good will. Thank you, Ramon. Thank you for teaching me something new today. Thank you also, Irene, Sarah, and Andrew. But I have to go now. Sorry, guys. The servants are asking me to record the video to participate in the church celebration for Nairuz this year. See you next Friday, guys. Bye. Bye. See you. See you. Bye. انا ما كنتش اعرف كمان ان خدام الشيلد يعني دي ممثلين كويسين، دي جود اكترز يعني. ربنا يعوضهم كلهم. زي ما قلنا قبل فقرة الشيلد، النهارده هيكون معانا مايكل دايتيشن ان شاء الله باذن الله هيكلمنا for the next 20 minutes basically how we can eat healthy during the lockdown. Thank you, Michael, for coming today, for joining us today. Thank you, John. I'll just share my screen as well. Thank you, everyone, for having me today. Sure. Can you see my screen? Yes, I can. Yeah. Thank you. Go ahead. So generally speaking, healthy eating is a very broad topic because healthy is very specific to the person. What you need to be healthy is sometimes different to what the person next to you needs to be healthy. And so I guess if you have very specific questions, I'd say you can take my number from John and text me after and we can talk about it. But if you have general questions, feel free to interrupt me anytime and we can talk about it. I'll start with this little picture, and it's very true. Don't forget you are what you eat. And then, someone just replying, I need to eat a skinny person. So basically, being overweight as a general principle is not good. It's unhealthy. So we always want to be in a healthy BMI.
And a good BMI is between 18.5 to 24.9 kilograms per meter squared. And you can calculate your BMI by dividing your weight over your height squared. Or you can just go into Google and you can type in your weight and your height and it'll tell you what your BMI is. And that is a good gauge to see, do you need to lose weight or are you already healthy? So one thing I want to talk about is this concept of dieting. Dieting is not actually a good thing. You don't want to be in a cycle where you're always dieting and you're always gaining weight, then losing weight, then gaining weight, then losing weight. It's not a good environment to be in for your body, and it's not a good environment to be for your mental health. You want to be in a place where you are eating for your health and not for a diet. So step one would be to just avoid this whole principle of dieting, learn how to eat healthy, learn how to exercise well, and implement that into a lifestyle. And as the last talk spoke, also sleeping. Sleeping is very important too. So the first thing I want to talk about is just try not to go into this cycle of dieting, yo-yoing. It's not a good place to be. You want to just have a good balance with everything. So I guess a good rule would be 80-20. So 80% of the time you're eating well, and then 20% of the time, you can have a bit of musiba. But generally it needs to be 80% healthy. So to start achieving good health, if you're overweight, definitely try and lose weight. So you do this by losing about 0.5 kilo to 1 kilo per week is a good start. Obviously, it depends where you are on your BMI, how overweight you are. If you're not overweight, if you're a healthy BMI, that's good. Just maintain by changing your foods and making sure you have better foods. You can have small, frequent meals. You don't have to. I mean, there's lots of different arguments about small, frequent meals or intermittent fasting, and they're both good. They both have merit. But the idea is what you eat is healthy. The idea of small, frequent meals, the rationale behind it is if you fast, some people will go and have a big bad meal, a big musiba meal. Some people do that. And to avoid that, you have small, frequent meals to avoid that situation. But for people that have good control, then intermittent fasting is a good option too, which is pretty much you only eat within a certain time window. You find what works for you, but regardless, if you do intermittent fasting or small frequent meals, it has to be clean food. Lots of fiber. Fiber is very healthy. I wrote that twice by accident, sorry. But yeah, lots of fiber. Fiber you can get from your vegetables, your salads, the fruit with the skin on it. You can get it from your grains as well, like oats, wheat bix, lots of different sources. The fiber has a benefit of keeping you full. It has a benefit for your blood sugar levels, like regulating it. It has a benefit for your cholesterol. It has lots of benefits for your gut health. In fact, I just watched a talk by a PhD dietitian, and he linked the gut microbiome with lots of good evidence to mental health. And there's lots of good evidence, consistent evidence that shows that people with a bad microbiome, which is just the bacteria in their guts, there's a higher incidence of anxiety and depression. And with a healthy diet, one that is also high in fiber, you can actually change this microbiome, the gut bacteria, and it actually helps your mental health. And the gut microbiome is involved all over your body, but just in regards to mental health specifically, a healthy diet can help. Have lots of water. This is something that everybody struggles with, myself included. 2.8 liters, 2.5, more than 2 as a general rule, more than 2 liters of water. It's something we all struggle with. You don't have to have just plain water. If you want, you can have sparkling water. You can have mineral water. You can have sparkling or mineral water with like fresh lemon in it. You can have hot water. Tea and coffee, you can count that as a small portion of it, but I wouldn't make your entire fluid intake based on tea or coffee. You want to have some plain water. I would avoid things like tonic water. Tonic water has lots of sugar, but mineral water and sparkling water are fine. Eat less bad fats. So things like anything fried, anything battered, fast foods, these all have very bad fats. In lieu of that, have good fats. Good fats are like avocado, nuts, seeds, olive oil. Have lots of good fats, not lots of bad fats. They have the same weight in terms of calories, so they'll impact your weight similar, but
it has a different impact on your cholesterol levels. So the bad fats affect your LDL cholesterols, and the good fats affect your HDL cholesterols. Eat less sugar. So sugar is, I think, unanimously decided across everyone as not a good thing. Because lots of things in diet, because you read online, if you ever read online, it's all very controversial in the sense that someone might talk about one aspect of nutrition, then someone else opposes it, and it can get very confusing. All of these are very basic principles, and they're all true. And eat less sugar is definitely one of them. If you ever like documentaries, there's a good documentary called That Sugar Film. Just watch it out of interest, but pretty much, yeah, sugar will do you no benefit. It's not good to have. You can have carbohydrates. That's different to refined sugar. So if you have pasta or rice in moderation, that's good. But if you have things like soft drinks and lollies and chocolate, that's what we would classify as musiba food, and that's not good to have. Exercise daily. So we have a physio here, which is great. So he can go through the exercise more. And yeah, back to the fiber point, sorry, which I wrote twice. So three things to factor in with your food. So the type of food you're eating. So just classify your food. Is it something healthy? Is it a salad with some fish on it, with something very healthy, or is it a burger? Just first categorize. Are you having a clean food, a clean dish, or is it a musiba dish? And then factor in if that's in your 80 or 20, so that you're not deceiving yourself into having unhealthy food but classifying it as healthy. Healthy food really is not processed. It's something in its raw form. It's something that has lots of salad of vegetables and some fruit involved too. So that's important, the type of food you're eating. The quantity. So even if you have a musiba, but you have a tiny bit, it's not that bad. And even if you have healthy food, but you have too much, the fact that it's making you put on weight, that's not good either. So for example, if you like fish, which is great, it's really healthy, and you're having grilled fish, but you're having, 2 kilos a day, that's not good. So you've got to really monitor your portion control. A big part of, if you're overweight and you're trying to lose weight, is portion control. So that's really important to keep in mind. And of course, how you cook the food. Are you deep frying it, or are you grilling it? Are you steaming it? Are you boiling it? Or are you putting samna all over it? That's just another question. So obviously you want to grill, you want to steam, boil, that's all good. Or even use the air fryer if you're into the air fryer these days. But avoid deep frying and putting butter on top of your food as well. Another aspect is emotional eating. So a lot of us will emotionally eat, especially in COVID. We're all battling a little bit of boredom, a little bit of mental health because of just being confined in 4 walls all day. And it's very common practice for us to just start having junk food because it makes you feel good, releases chemicals and it makes you feel good. But then you end up in gaining weight, and then you end up trying to diet to lose weight, and you end up in a really vicious cycle we're trying to avoid. So just some questions. And if anyone wants this at the end of today, just tell John and I'll send it to John, and you can have it. But just try and identify when you get hungry, are you actually hungry, or are you just emotional eating? And I guess just if I picked a couple of points here, if you're physically hungry and your body needs food, it's gradual. It doesn't go up all of a sudden. If I'm physically hungry, then if I don't eat now, then in 1 hour, I'll be a little bit more hungry. And in 3 hours, I'll be more hungry. But psychological hunger or emotional eating just happens random. It just comes now. And it's always for something very specific. You'll be like, oh, I want a hot dog, or something like that. Or I want some chocolate. It's not actual physical hunger. It's just an emotional response to your environment. Physical hunger, you'll have anything if you're hungry. I think in Arabic it's called al-ja'ani yakul hagar. I don't know if that's the saying or not. But, if you're physically hungry, you'll eat anything. But psychological, you want something specific. You have a craving. If I just picked another one, there's no guilt. If you're physically hungry and you eat something, generally speaking, there is no guilt. But when it's emotional eating and you went and had a musiba, you're going to feel guilty about it, and you're going to be like, oh, next time I'll eat well. So there's some things to factor in next time you eat at home when you've been sitting at home all day. Sleep is a very important factor, and I like that the last talk included sleep. There's 2 hormones that regulate hunger and satiety. They're called leptin and ghrelin.
And these hormones are very impacted by the amount of sleep you have. And if you don't sleep enough, or if you sleep poor, sleep deprived, the hunger hormone is overstimulated. And you end up having really bad food throughout the day. And this is pretty consistent. And it affects your metabolism, and you don't feel good, and your energy is low, and you just have poor food. So really good sleep is part of it. So this is, I guess, if I was to nutshell what is healthy eating, I guess this is the picture that I would use. And this is all of, this is online. It's called the 5 Food Groups by the Australian Guide to Healthy Eating. So we'll just take some time, because this is probably the central aspect of the whole talk, just to understand what healthy eating is, because it's very easy for me to say eat 80% clean, 20% musiba. But if you don't know what the 80% actually means, or what that 20% means, you're going to mix it, it's going to cross over, and you might not do it cleanly. So first things first, healthy eating means balance. It doesn't mean aggressively dieting. It doesn't even mean dieting. It just means having a balance every day and having a little bit of each food group. It means you can have cereal, you can have rice, you can have bread, but you just don't overdo it. And I'll go through portions in a second. But it means you can have grains, you can have vegetables, you can have fruit, you can have dairy, and you can have your protein. Now, when it comes to grains, pretty much the darker and the more seeds, it's better. If you just made a rule, for bread, for example, the darker it is, and with the more seeds, like whole grains, it's better. Because generally speaking, it'll be a lower GI. So GI, if I fast forward, GI is the body's response to carbohydrates. When you have carbohydrates, how quickly it breaks it down into simple sugar. And the longer it takes to break it down to simple sugar, the lower the GI, which is better because it gives your body less opportunity to turn it into fat. It gives you more chance to burn it. So all carbohydrates eventually get broken down into sugar. It's a rule. And there's nothing you can do to avoid it. And that's okay, as long as it's low GI. The problem with having actual sugar is that the GI is like 100. So as soon as you eat it, it's a sugar straight in your body. If you don't use it, it becomes fat. But when you have bread or a bit of rice or wheat bix or oats, for example, even though it'll eventually get broken down into sugar, it has other benefits. Like it's got fiber in it. It's got different minerals in it. More importantly, the carbohydrates don't convert to sugar straight away. It takes a while. And that's okay, because our body's energy source is carbohydrates. It's not an enemy. I think a big perception in modern day culture is carbs are bad. They're not bad. There are bad type. There are unhealthy. There are carbs that are higher in GI and with less nutritional value. And then there are carbs that are lower in GI with more nutritional value. That's what I'm saying. Choose carbs that are lower in GI with higher nutritional value, which is this section here. And then avoid the other ones that we're eating these days. This is the good source of carbohydrates. Fruit also is carbohydrate. It has lots of carbohydrates in it. But fruit, as you know, it's going to have the carbs, but it's going to be packaged full of vitamins and minerals. So it's all very healthy to have. If you wanted a fruit that was very low in sugar, that would be strawberries. They're the lowest out of all of them in sugar. Vegetables. So I guess another thing to point out is, you see the grain section is quite big, and the vegetable section is quite big. And then these sections are a bit smaller, like literally in its physical dimension. It's because how much we should have of these per day. So because carbs are, well, because, I think it's called in Arabic nashwiyat or something like that, your main source of energy, it's got the biggest portion, so that we can have multiple serves throughout the day. So, about 4 to 5 serves per day. And I'll show you how to get the serving size later. But it's a big part of your day, which is the grains. And then the vegetables is just as big or even bigger, which is, broccoli, cauliflower, cucumber, tomato. These things pretty much don't have much calories for the most of them, but they're packed with nutrients and they're packed with fiber. Really good to have. Try and throw it onto every meal if you can. The fruit the serving size is less, so it's 2 serves per day because of the sugar. That's the only limiting factor, is why we don't have unlimited fruit. It's because the sugar content. But if you want to get away and have more fruit, then have strawberries and blueberries, and any sort of berry is lower in sugar.
particularly strawberries. Protein. So protein is important. Protein is the building blocks of your muscles, and they have all these other different impacts in your body. Fish is very healthy. If you were to look at gold standard for eating, it would be Mediterranean diet. And the Mediterranean diet is lots of grains, lots of fruit, lots of vegetables, and lots of seafood, lots of olive oil, nuts, seeds as the protein source, and a little bit of chicken and eggs, but not much, and a little bit of dairy, but not much. So Mediterranean diet, if you want to eat gold standard, it's Mediterranean diet. And what else can I tell you? Yeah, so you can get your protein from fish. That's probably the best source. But you can also get it from vegetable sources. It won't be as high in protein, but it has other benefits. Not much else to say about that. I guess with protein, I guess what we would classify as a healthy type of protein is something that is lean, which means that it doesn't have any visible fat on it. So, for example, red meat in the Mediterranean diet is recommended not often, maybe once a week, something like that. And you wouldn't want any visible fat on it. So you'd want to trim the fat off before you cook it. And anything processed is not good. So as you can see, nothing there is like, there's no salami or mortadella there or any of that jazz. That's all unhealthy. So you don't want any of that type of food. It's all got to you want it lean. And then you obviously want to have the fish, but you want to also have a good portion of vegetable-based protein sources like the chickpeas, the nuts, the lentils, the kidney beans, because these things don't really have any negatives. Whereas, you can make an argument that red meat is not good, which is why it's very limited in the Mediterranean diet. You could make that argument. Some other people would argue against that. Again, it's a little bit controversial because they say it increases the risk of colon cancer if you have too much red meat. And there's lots of controversy back and forth with eggs and things like that. But you don't get any of that controversy with vegetable-based protein. And fish is generally accepted across the board as very healthy. So fish and vegetable-based proteins are your best. Dairy, whatever you do, just make sure it's low fat and low sugar. And I say that in reference to milks and yogurts, because some yogurts, for example, will be low fat, but then they'll also be very high in sugar. So just a natural Greek yogurt is a good place to go. There's one by Chobani. It's called Chobani Greek, and then it has 0.5% fat. It's a light blue. That's a good one to go to. In terms of milks, you don't have to have a dairy milk. You can have an almond milk or a soy milk or an alternative milk. I guess just try and get one that's calcium fortified. If you want cheese, the two gold standards for cheese are cottage cheese and ricotta cheese because they're very low in fat and they're reasonably high in protein, particularly cottage cheese. So that's the gold standard. The yellow cheeses are very high in fat. I wouldn't recommend yellow cheeses for anyone, really. Dairy is one of those ones that's a little bit controversial too, and that's why it's not too frequent in the Mediterranean diet. So if you go for dairy, which you should have for the calcium, but just go for, if you have cheese, the cottage or the ricotta are your best options. And then sometimes, which means this is the musiba, this is the 20%, just sometimes, whatever it is, if it's a little bit of alcohol or a little bit of chips or cake or whatever, just not often, just infrequently. And when you cook, try spray your oil to avoid having too much. In terms of your portion plate, so this is how your dinner plate should look like. So half your plate should be salad or vegetables. A quarter of your plate should be that protein source we just spoke about, and then a quarter should be carbohydrates. I guess just the one thing to note here is that half your plate is salad or vegetables. If you have potato or sweet potato, it doesn't come here. Otherwise, you're going to have too much carbs for your dinner. You want to have it here if you have potato or sweet potato as part of your carb intake. Or if you want bread, rice, it's fine. Just put it here. Just make sure it's that low GI type. Let's start about this one. These are some low GI carbohydrates. So even low GI carbohydrates, even though they're much better than high GI, if you have too much of it, it's not good either. So even when you have low GI, you have it in moderation. We don't go above, say, 5 serves a day. That's enough. But pretty much these are some low GI choices for bread, multigrain, for rice, basmati. In terms of oats, for example, if you like to have oats, don't have the quick oats, have the rolled oats.
The less refined it is, the lower the GI. So I guess some alternatives. So instead of cheese, just a yellow cheese or a feta cheese or anything like that, have cottage or ricotta. In terms of yogurt, if you like flavored, those are two good flavored ones, Soleil and For Me, zero fat options. They have zero fat options. If you want a plain, which is even better, because there's less preservatives and sweeteners and things like that, go for Chobani or any sort of Greek plain yogurt. If you want to snack on something, go for like fruit is a good option, because fruit, don't forget, like a lot of the fruits have the fiber in the skin of it, and it can help keep you full. Nuts, particularly almonds. You can do like little carrot sticks or vegetable sticks, cucumber sticks, and dip hummus in it. That's a very healthy snack too. You can do like a tin of tuna with a Riveda biscuit. There's lots of different ways to eat healthy. If you are in your 20% time when you want to eat out and you want to know how to make it a little bit better, these are some options, and I'll send this to John so he can just send it to you guys as well if you want. But for example, like if you want to have, let's pick one. Let's say you want to make a burger, instead of having a burger outside and you want to make a burger at home, because a burger outside is going to have very high fat meat. It's going to have the yellow type of cheese. It's going to have really heavy sauces, and it's going to be cooked in types of oils that are not healthy either. Make your own burger at home. So if you made a healthy burger at home, and the bun wouldn't be healthy either. So if you made a burger at home, for example, you'd use a multigrain bun, as dark as possible. That's multigrain with seeds in it. You would get the low fat mince from Woolies or Coles. So they go in different berries. You can get the 5-star mince. It's got very low fat. You would use avocado. You'd use lots of salads. And then you could even, if you wanted to use cheese, ideally use like cottage or ricotta. Or if you wanted to use a yellow cheese, then you'd go on low fat. And that would be not healthy, but it's not bad either. It's kind of you're juggling it. You're improving a dish. Instead of being a musiba, you're improving it. And that would, I guess, is a good step forward in the right direction. So just the summary page, so I know I've taken a lot of your time, is that you don't fail at dieting. If you keep failing at a dieting, understand you're doing the wrong type of diet, or generally speaking, diets don't work for you. A lot of people just need to eat healthy and be consistent. The diet will fail you, and that's common. It's not a good place to be in, to diet and fail and diet and fail. It's just you're not doing the right type of eating plan for yourself. So you focus on your health, not diets. Focus on how to feel better, to lose the weight in a healthy way, to exercise better. It might just mean that you start focusing on having more water, which in turn might keep you full more. Focus on more water, focus on sleeping better, which might help your hunger hormones as well, which might mean that you're not overindulging in the wrong foods. It might mean just having a few rules. I mean, some people that I see, I just try and make a couple of rules, which might be just, your rule today is to make sure that you have a piece of fruit every day for the next 4 weeks. Just start making rules to just eat healthy. And then weight loss and those types of things come as a consequence of your healthy lifestyle. So that's your focus. Eat for your health instead of weight loss. Overeating and binge eating are the body's natural responses to starvation, and that's what the body does to protect itself. So if you're not necessarily disciplined, then maybe intermittent fasting is not a good option for you. But if you are disciplined, I think it's a great option. It just depends on where you sit. Dieting can lead to an unhealthy relationship with food. So you want to have a good, positive relationship with food, not a negative one. If you're going through a tough time, there's a few different options. Number one is, instead of taking it out on the food, try to distract yourself, go for a walk, get out of the house. If you have to eat something, you're really craving it, then have something healthy, like go for like berries or a piece of fruit or even a salad or something healthy. Try and avoid the musiba, because you'll feel better for it at the end. If you're consistently getting negative feelings, then treat the cause. Talk to a bona, see a psychologist, do what you have to do to fix the cause, because it won't go away. And another thing I found was that when you work as a group,
people achieve much better results. So there is a group, WhatsApp group with Abuno Jonathan and Abuno Yaoub. So if you want to join this group, just message one of them to say, I want to join the diet group. Pretty much, it's just a bunch of people that are all on a journey to eat better and to lose weight and to feel good. And we just send diets every fast. Every time we go into a fast, we send a new diet and everyone does it together. Because it's encouraging when everyone is on the same journey. Or if you don't want to do that, find a friend, just any friend, and start doing a diet, or not diet, start eating healthy with that friend. Go on a journey to eat healthy with that person, and be accountable to each other. Accountability is very underrated. It's very important. When you're accountable to someone, you don't want to let them down, or you don't want to let yourself down because you're accountable to them. So look at working with someone or in a group. And yeah, I'll send this to John to send to you guys if you want it. And thank you. I don't know how to stop sharing. I'm done, John. Thank you. Thank you very much, Michael. Quickly, there is a few questions, obviously, about the musibah. So most of them about the musibahs. Yes. First of all, there is a question about the liver enzymes, ALT and AST. I'm not sure, is it something that you can answer, or is it? Look, I'll try. Look, generally speaking, it's not healthy to have elevated liver enzymes. I don't know what your body's natural level is, but it's generally speaking, it's a flag. It's something to check out with your GP. There could be an underlying cause for elevated liver enzymes, like fatty liver or something else. So it's definitely something to take to your GP to do blood tests and to see how the doctor wants to treat you. But yeah, you need to work with the GP, because here we're fortunate that the GP is kind of like the hub, and everyone goes to the GP and we get sent to different places. So if the GP says, you have fatty liver, for example, then we do a diet for fatty liver. If the GP says you have, if it's because of alcohol, then then we work on the alcohol to reduce the liver enzyme. So it depends what the cause is, but everything has to get funneled through your doctor to get the best sort of treatment. But it's not a good thing. It's something you want to get checked out, but it's very individual. Okay. The next one, it says, from what age we need to watch our kids' weight? Like kids. So the weight for the kids is not, we don't really work on BMI, we work on your weight for your height. There's the growth charts. So it depends, if you think that that your child's getting a little bit chubby, then, see a pediatric dietitian. It's a subspecialty, a pediatric dietitian. And they look at your child's height, and they look at their weight, and they work out what percentile growth they're on, and they see if it's consistent and if it's in the right place. I think as long as they're growing well and they're eating well and they're exercising regularly, and if you're concerned, again, it has to go to a pediatric dietitian or your GP or your pediatrician. But yeah, keep an eye on it. But as long as they're eating well and they're exercising and they're moving, generally speaking, it's okay. But again, it's very individual. Mm-hmm. Is the Coke Zero and macaroni bechamel a musiba food? Yes to both of them. So the Coke Zero is an interesting one. So Coke Zero. By the way, I'm a heavy Coke Zero drinker. Yeah. Coke Zero is interesting. So it's definitely not healthy. Let's clear that out. It's not healthy. Yeah. The question is how much of a musiba it is. That's the question. And look, it's not something that's very clear cut. So generally speaking, guidelines say, sweeteners are a safe alternative to sugar, but there's always a consistent pattern of people that have too many sweeteners and struggle with weight loss or struggle to manage their weight. The people that have a lot. If you're just having a can, every couple of days, I would say that's fine. I'd do. But if you're having it every day consistently, it's not healthy enough. I wouldn't consider that as part of your fluid intake. The best things for your fluid are just water in different forms, tea that you can have as well, different types of tea as well, and a coffee in moderation. But Coke and Diet Coke, you're putting chemicals in there which the gut microbiome is not familiar to.
And we know that the gut microbiome impacts lots of different aspects of health. And even if the evidence is not very clear right now, it will be in due time, the fact that I'm sure it has some sort of health implications. Some sweeteners have been linked, like aspartame. Some haven't yet, but generally speaking, they're not healthy enough. There's another question. What and when to eat before and after training? It depends. So it depends what you're doing. So if your goal is to, and this is probably a good question for me and Fadi, if your question is if it's to lose weight, I would say after, because you can kind of capitalize on the fact that your body's still in the fasting mode, and the fat loss will be a bit better if your goal is to lose weight. If your goal is to, get stronger, then you'd want to eat before your exercise session so that you have a bit of fuel to fuel the workout. So it depends what your goal is. Yeah. Mm-hmm. Okay. Another one says about are protein supplements bad for athletes? Also, does eating only 3 light, healthy meals a day a good diet? So we'll talk about protein first. So the protein supplement, the first question is, why do you take it? What's the purpose? Because, a protein supplement per serve is about 30 grams of protein, similar to taking in a 100-gram chicken breast. So the first question is, what's the purpose? Do you actually need it? Can you get it from food? Food is the best source of nutrition as a rule. So if you can get it from fish or chicken breast or something, better to do that. If not, if it's just a matter of you don't have time and you're time poor, then have a protein shake if you need to. In terms of 3 light healthy meals, again, it depends what your goals are. If your goals are to just look after your overall health, but those 3 healthy meals are balanced, so you're getting a bit of salad, vegetables, you're getting some protein in each one, you're getting a bit of fruit, you're getting a little bit of dairy, the right type of dairy. If you're getting a balance and some grains, then that's fine. But if you're not getting enough nutrients in through those 3 healthy meals, then you might look at adding a snack in between. Okay, and the last question, how to lose the last few kilos of your target? I feel like it's impossible. It's a very loaded question. So generally speaking, the weight loss happens by a calorie deficit. So whatever your calorie intake is today, let's say you need 1,500 calories to maintain your weight right now. You always have to go on a deficit. You always have to go lower to lose weight. So it's a very broad question. It's nothing that can be answered right now, but you have to go on a calorie deficit to lose the weight. Now, if your calories are too low already, if you're eating burnt food and you can't lose weight, then there's something you have to do called reverse dieting, which means you have to eat in a controlled way to get your basal metabolic rate back up before you try and lose that weight. But generally speaking, it's done by a calorie deficit or just more exercise, because more exercise burns more calories. But very individualized. If you want to have a chat with it, John can give you my number and we can have a chat and just to adjust to your personal situation. Thank you. Thank you very much, Michael, for today. By the way, guys, if you need any Michael's or Fadi's details, please, on the questions, please send your phone number and I will pass it to you guys. See you and thank you very much, Michael. It's good to see you. And إن شاء الله دلوقتي نطلع مع فادي. هلو فادي، ازيك؟ هلو جون، ازيك عامل ايه؟ الحمد لله. ثانك يو فيري ماتش. انا شايفك لسه حتى باليونيفورم اهوت لسه. الله، انا لسه في الشغل صدقني. ربنا معاك. Thank you very much فادي for joining us today. الحكايه زي ما انت عارف، قاعدين في البيت طول الوقت، شغالين من البيت. هل ازاي نقعد؟ انا عن نفسي بستراجل، هل المفروض اقعد على المكتب ولا اقعد انام على السرير باللابتوب ولا اقعد في الكيتشن؟ فيا ريت بقى كده تدينا رناء كده. وبرده لو في حد عنده questions بليز ابعتوا لنا الاسئله. معاك الميكروفون. تمام، ميرسي يا جون خالص. هو طبعا يعني كلنا دلوقتي عندنا مشكله يعني حتى في شغلي دلوقتي، كنا الاول واحد بيشوف سبورتس انجريز وبيشوف
الناس بعد العمليات وبيشوف ناس بحوادث عربيات وكده في شغله. دلوقتي كل العيانين اللي بيجوا الفيزيوثيرابي معظمهم بيشتكي من نيك بين، جو بين، هيدك، باك بين. واحنا لقينا في شغلنا معظم بتاعنا نتيجه البين ده نتيجه البوستشر. انا بس قبل ما اتكلم عن البوستشر والسيتنج بوستشر وكده، لما جون كلمني من اسبوع قال لي فادي عايزين نتكلم عن الفيزيوثيرابي والويل بينج، فانا فكرت ايه الحاجه اللي ممكن جينيريك اللي ممكن يعني نستفيد بيها كلنا مع بعض، وانا اتكلم عنها ان احنا ممكن كلنا نستفيد بيها. فالحاجه يعني اللي انا هركز فيها دلوقتي اول بس 10 دقائق، وبعد كده هتكلم على السيتنج بوستشر والالم بتاع النيك والباك. الحاجه اللي اقدر افكر كان اكسرسايز از جنرال اكسرسايز احنا ممكن نستخدمه ويفيدنا هو البريثنج. بالذات دلوقتي احنا عندنا في ناس كتيره بتشتكي من الستريس والبين يعني الهوم سكولينج، والماما كل الامهات يعني بيشتكوا دايما من الصداع ومن الدوخه. فلقينا ان لقيت ان الحاجه اللي ممكن كلنا نستفيد بيها دلوقتي هي ان انا ازاي اقدر امانج ماي بريذنج، ازاي بس شويه بريذنج اكسرسايزز نتعلمها مع بعض النهارده can be very very effective in our life. كنت حضرت المحاضره دي كانت 3 ساعات، انا هحاول الخصها في 10 دقائق، وزي ان شاء الله في اخر 10 دقائق دي ناخد اكسرسايز نستخدمه كلنا هيفيدنا في حياتنا كلها. لما اجي انا اقول ان البريذنج اكسرسايزز I don't mean انك انت عندك مشكله في البريذنج بتاعك، انا مش بقول لك انك انت عندك مشكله، بس انت لو ركزت على البريذنج اكسرسايزز خلال اليوم بتاعك من 2 ل 5 دقائق، ده have a lot of effect on your general health. احنا لقينا الناس اللي احنا بنركز معاهم حتى في شغل هنا في العياده عندي هنا، لما بنركز في البريذنج بنلاقي الانسان اللي بيعمل الاكسرسايز ده بيزود الاكسرسايز برفورمانس بتاعته، بيخلي البرفورمانس بتاعه احسن. مايكل وساندي النهارده اتكلموا على السليبنج، والسليبنج ده مهم جدا، بيزود بيخلي الانسان عنده بيتر سليبنج. ثالث حاجه بيقلل البين وبيقلل الدبريشن والستريس. وفي ستاديز كمان طالعه بتقول ان انت بس لو انت اتحكمت في البريذنج وانت يعني هذا بيتر بريذنج بيأثر كمان لو انت عندك irritable bowel syndrome. هقول لكم امثله مثلا، يعني كثير مننا حضر ولاده اولاد وكده، واكيد وانت في الليبر الامهات كلها كل الميد وايف بتقول للام just make sure you deep breathe, you breathe properly, you do deep breathing blah blah blah. طب حد فكر ليه الام لازم تعمل deep breathing exercises while in labor؟ لقينا ان الديب بريذنج اكسرسايز والبريذنج اكسرسايز has a very very good effect على البين مانجمنت وعلى الستريس ليفل. هنتكلم في الموضوع ده بعدين، بس دي حاجه من الحاجات. تاني حاجه لو احنا اتكلمنا على لو انتوا تعرفوا في حاله اسمها سليب ابنيا. سليب ابنيا دي الناس اللي هي بيبقى عندهم enough oxygen while they sleeping و during the day when they driving وعندهم impaired cognition، تركيزهم ضعيف جدا وهم لان هم بياخدوش enough oxygen while they sleeping. ولقينا كمان ان هم ممكن يناموا وهم سايقين. فقد ايه لو الانسان مش بيتنفس كويس وهو نايم ممكن ياثر على الاكسجينيشن بتاع البرين وبيأثر على البرين فانكشن. فلقينا الانسان اللي يقدر يتنفس كويس عشان كده بيحطوا لهم السي باب ماشين، لو حد يعرف يعني ايه السي باب ماشين بتزود الاكسجين اللي رايح للبرين. فقد ايه الانسان بس لو ركز على البريذنج بتاعه بيأثر على البرين فانكشن وبيأثر على الكوجنيشن بتاعه. في حالات كتير لو في ناس عندهم الكرونيك بين بيروحوا للبين مانجمنت كلينيك، والبين مانجمنت كلينيك دي بيبقى فيها مثلا واحد عنده كرونيك شولدر بين، كرونيك نيك بين، كرونيك باك بين، بس كل دول بيتجمعوا في حاجه واحده بس، ازاي الفيزيو اللي هناك بيعلمهم ازاي يعمل breathing exercises to manage the pain و just general exercise to manage the pain. المقدمه دي مهمه جدا. انا عايز اقول للناس قد ايه البريذنج ده مهم جدا في وهذا enough and profound effect on our life. طيب نتكلم شويه عن الميكانكس بتاعت البريذنج. الميكانكس بتاعت البريذنج احنا عارفين ان البريذنج 2 cycles inhalation and exhalation. breathing in breathing out، شهيق زفير. المسلز الاساسيه اللي بتعمل بريذنج اسمه الدايفرام او الحجاب الحاجز، اللي هو بيبقى underneath the ribs، اخر الريبس هنا دي المسل اللي بتعمل inspiration اسمه الحجاب الحاجز، وعندنا accessory muscle في inspiration اللي هي البيك muscle، وعندنا الشولدر muscle. المسل اللي بتعمل expiration عندنا التابي muscle اللي هي ال6 باكس و8 باكس، والمصريين عندنا كرش،
او عندنا الكور ماسل، دول كلهم بيعملوا الاكسبيريشن. طيب هنعمل شويه سيلف اسسمنت مع بعض كده. انا عايزك كل واحد يسال نفسه لما بيجي بيتنفس، is he a nose breather or is he a mouth breather؟ احنا عارفين طبعا واحنا يعني صغيرين عرفنا ان النفس هو بيخش من المناخير، he takes a bit of a time to go to the lung. During that time النفس نفسه بيحصل له humidification، بيبقى warm، بيبقى كويس قوي لللنج. فبليز لو انت mouth breather try to change this habit وخليك nose breather because it's better to breathe from the nose. تاني حاجة عايزين نخلي بالنا من الهابت دي، هل انت بتستخدم الدايفرام for breathing ولا بتستخدم your chest for breathing و your shoulders؟ كتير قوي انا بشوف من العيانين هنا بالذات الناس اللي عندها stress و anxiety بيجي يتنفس دايما بيتنفس من صدره، ما بيتنفسش من الدايفرام. والناس دي تيجي تقول لهم يعني تعال نغير النفس، تعال نغير. اول ما تيجي تغير النفس البين بيقل، الرقبه بتقل، الدوخه بتقل. marvelous recovery just by not even touching them. طيب نعرف منين ان انا اذا كنت بتنفس من صدري او بتنفس من الدايفرام؟ تيست بسيط خالص. Your right hand on the top of your chest, left hand on the top of diaphragm. And I want you to just breathe and see what's moving. If your chest is moving forward, you're using your chest and your upper traps to breathe. If you're moving your diaphragm, this is a proper way of breathing. So all I want you to practice, just a normal breathing, to try to make sure that diaphragm is moving forward and backward. So you open your cylinder, not pushing forward. احنا بنتنفس حوالي من 20 ل 25,000 breath per day. تخيل لو انت بتتنفس 25,000 مره عمال بتعمل كده، اكيد you're gonna have a neck pain, you're gonna have an upper shoulder pain, and you're gonna have headache as well. So all I want you to practice on, do this. Just breathing forward and backward, diaphragm. لو انت you struggle to do it properly, lie on the bed, just a dumbbell or a weight or even your phone, put on the top of diaphragm, and then make sure that the mobile is moving up and down, not your chest. As simple as that. And that's enough as a practice on a daily basis. You're going to improve your breathing. طيب هناخد دلوقتي شويه عرفنا دلوقتي اهميه البريثنج، عرفنا ايه الباد هابتس اللي بنعملها ان احنا ممكن نغيرها ان احنا نعدل من البريثنج بتاعتنا. احنا عرفنا ان البريثنج ممكن ياثر على البين، ياثر على الستريس، ياثر على البرفورمانس بتاع الاكسرسايز بتاعتي، ياثر على السليبنج، وياثر على الكوجنيشن، على التفكير بتاعي. فانت لو حتى انت يعني you're not working from home or you're working from outside, you're going through a stressful time with COVID, this exercise is going to help you to manage the pain and manage the stress and even improve your performance as if you want to تعمل exercise. هتكلم شويه بس على سيستم عندنا في البين والانكزايتي اسمه sympathetic nervous system. الsympathetic nervous system ده لو انت في خطر جاي او في pain هيحصل، الsympathetic nervous system ده بيبقى very anxious و very alert. بيعمل ايه؟ بيخلي البلس ريت بيعلى قوي وبيخلي النفس عالي قوي. احنا بنتنفس في الدقيقه between 12 to 20 breath per minute، يعني من 12 ل 20 breath per minute. ولما الانبوت او لو اي ستيمولس بتزيد ممكن يعلي النفس ده بطريقه عاليه جدا، يخلي الانسان يعلى قوي ويخلي الهارت ريت ويخلي النفس بتاعه يعلى قوي. ببساطه خالص to control the pain and to control the stress, the idea is desensitize the sympathetic nervous system، ان انا اقلل البريث بتاعي. فمعنى ايه ان انا اقلل البريث؟ بدل ما بتنفس من 12 ل 20 breath per minute انا بحاول اخليهم من 6 to 8 breath per minute. So it's just simple exercise ان انا اقلل عدد النفس بتاعي، ولو انا عملت كده انا اتحكمت في الستريس واتحكمت في البين. فالاكسرسايز اللي احنا عايزين نبراكتس مع بعض النهارده اسمه 2 2 4 2 2 2 4 2. ده مش فريق كوره، ده حاجه، ده اكسرسايز نعمله مع بعض ان احنا نتحكم في النفس بتاعنا. ف2 is وانا باخد نفس 2 seconds. I hold the 2 seconds for another 2 seconds. When I exhale
when I يعني ما أعمل زفير I exhale for 4 seconds. So you just prolong the exhalation for 4 seconds and then hold for another 2 seconds and repeat this cycle 5 times. خلاص؟ فتلاقي نفسك انك انت in a minute we've done about 5 to 6 breathing cycle, that's enough for the pain. لو انت practice that on a daily basis twice a day, 2-3 minutes a day, twice a day, this is, you're going to find the stress level is down, your pain is going to be down. طيب ايه ممكن بعد كده؟ ممكن another exercise on top of that, instead of 2-2-4-2 ممكن اعمل 2-4-2-4. اخد نفس 2 and exhale for 4 seconds, and then another 2 for 4 seconds. So it's gonna make the breathing between 8 to 10. فاحنا بالنسبه للناس دي بنقول لهم straight away try to progress yourself from 4 second to 6 second exhale after the 2 second inhale. برضه ده بيقلل البين، بيقلل الستريس، بيقلل الانكزايتي. باي ذا واي الاكسرسايز ده بيستخدموه كتير قوي حتى في المارينز، الابي الباتل، او حتى لو حد بيعمل بابليك سبيكينج بيعمل البريذنج اكسرسايز ده، ولقيناه كمان زي ما انا قلت قبل كده بيقلل البين وبيقلل الستريس. وحتى الامهات وهم داخلين على البريذنج دايما بيبراكتس البريذنج. دي انا حاجه قلت انا اشارككم بيها نقدر كلنا نستخدمها مع بعض، بالذات في الوقت الصعب ده. متاكد خالص ان هو هيقلل الستريس وهيقلل البين. لو انت عندك كرونيك بين، نيك بين، باك بين، ني بين، حتى لو انت بتعمل اكسرسايزز، لو انت بتروح تجري او بتروح تتمشى وعندك ني بين او هيب بين او باك بين، try this exercise before going for a run. Try these breathing exercises and hopefully that will manage your pain to the limit. It's not gonna يعني treat your pain, but it's going to manage your pain by decrease the sensitivity of your sympathetic nervous system, and you're going to be able to manage your pain so you can perform better exercises. دي أول حاجة أنا كنت عايز أتكلم فيها النهاردة. تاني حاجة بالنسبة للsitting posture والناس اللي بتشتكي من ألم في رقبتها والألم في ظهرها. انا هقول لكم على الحاجات اللي احنا دايما المعتاده اللي احنا بنشوفها غلط، واللي انت لو انت شايف الحاجات دي انت بتعملها غلط please try to correct it. اول حاجه لو انت بتشتغل from home وبتشتغل على لابتوب you have to have يعني a wireless pad. يعني you can't have your wrist resting on the laptop. We have a lot of people now coming with tennis elbow. We have a lot of people now coming with carpal tunnel syndrome, which is النيرف اللي بيعدي من الكف بتاعك للصابع بيحصل له impingement، ونتيجة too much typing بيحصل tennis elbow. So please have a wireless mouse عشان خاطر ما يبقاش ايدك على اللابتوب. ويا ريت لو انت تقدر، لو انت بتشتغل في اللابتوب يا ريت to get a better screen. We've seen a lot of people because to come closer to the laptop you have to nod the head forward to see the font. Please get a better screen and bigger font so you don't have to focus your eyes. احنا عندنا دلوقتي ناس كتير قوي بتشتكي من eye وheadache فبليز dizziness. فبليز try to get a bigger screen, bigger font is going to help your eyes. يعني it's going to help your neck a lot. لو عندك two screens, please make sure they're closer to each other. Don't make them on the side of the desk. Make them closer to each other so you don't have to turn right and left. Right and left. You're gonna have issues in the side of the neck if you keep doing that. Make them as close as possible. نخلي بالنا كمان الفترة اللي فاتت دي أنا بقيت أشوف أطفال كتير عندهم صداع ونيك بين وجو بين كمان. يعني ناس كتير قوي عندها جو بين، وده نتيجة إن الأطفال كتير بيقعدوا كده على الآيباد. حتى بنسميه دلوقتي آيباد syndrome. يقعد على الآيباد and he nod his head forward and that closed what we call a C1, and this C1 affect the jaw and they have all jaw issues and clenching the jaw and a lot of tightness of the front muscle. Please be careful. لما تلاقي ابنك قاعد كده اهو straight away push his back up. I can, if you see me from there, if I just relax my core, my head will go forward. And if I straight away my back, my neck is going to go to the side of my shoulder. So please encourage your son. If he wanted to play an iPad or iPhone,
you put it on the desk, you sit properly, proper pillows behind the back, and you sit up properly while you're playing. I don't want to see this, because today I've just seen 2 kids. One had 11 years old, one is 13 years old, from headache and neck pain. خلي بالنا هيحصل degeneration في النك in the early stages of their life. كنا الأول بنشوف ال HSC student عندهم المشاكل دي، دلوقتي الموضوع بقى أكتر كمان، بنشوف 11 و 10 سنين عندهم مشاكل. فبليز نخلي بالنا. لو أنت بتشتغل في البيت please it's not a right posture to do work على السرير. السرير is not a place to do work. Please find yourself a proper desk. هيحصل لك دلوقتي، احنا اتكلمنا عن مشاكل في الرقبه is gonna affect your pelvis and you're gonna get a low back pain. When you are working from home, the worst position you can do for your pelvis is sitting. So we call it a long sitting, because your pelvis under a lot of pressure, and you get a lot of people coming with a pelvic pain and عندهم مشاكل في الهيب at the front. نتيجة بيحصل hip impingement. So please, you have to sit on a proper chair, roll up a towel, put it on the lumbar spine and the curve في الباك. حطه هنا. لو رجليك a bit more lower to your hip, try to make your knee in your level of your back. So your knee in your level of your hip. So put a stool underneath your feet, so your knee gonna be in your level of your hip. دي أهم حاجة في البوزيشن بتاعك وأنت لو شغال في البيت. Please prepare your schedule. Maximum is to do 1 hour, and you have to change your position. And even in the spot, just go for a bit of walk on the spot, just to stretch. الجو الأيام دي حلو خالص، لو قدرت تمشي ساعة كل يوم يبقى جميل خالص. وبعد في جنرال اكسرسايز نعملها، بس انا يعني مش هقول الجنرال اكسرسايز دي، لان انا يعني محتاجه تكون يعني individual، عشان انا ما اقدرش ادي اكسرسايز عامه. عشان كده اتكلمت على البريثنج، ده ممكن كلنا نعمله، لكن انا مش هقدر اتكلم عن اكسرسايز unless يعني لو حد عنده مشكله نقدر نتكلم عليها، لان انا يعني انا ما اعرفش الهيستوري بتاع كل واحد قد ايه. اتمنى يعني ان انا اكون فدتكم شويه، نفتكر 2 2 4 2 ونفتكر 2 4 و 2 6، ونفتكر أهمية البريذنج، وإزاي لو أنا عندي ستريس أو عندي pain إزاي just by breathing, practice breathing during the day can affect that. وإزاي عرفت إزاي إن أنا أقدر أتنفس مظبوط، إن أنا أستخدم الdiaphragm, not my chest, not my shoulder when I'm breathing, especially under a lot of stress and tension وماما وبابا بيذاكروا from home. Please نبتدي نستخدم الdiaphragmatic breathing, that's gonna help. ونعمل الاكسرسايز ده، ونخلي بالنا واحنا قاعدين، نخلي بالنا على اولادنا والبوستشر بتاعهم. وبليز انا نمرتي مع مايكل، لو انت عندك personalized issue وعايز تتكلم فيها وعايز تاخد فيزيو راي، بليز يعني feel free to call me at any time ولا send me a message. وميرسي خالص من محبتكم، ميرسي انكم كنتوا سمعتوا لي. Thank you very much فادي. انا موضوع البريذنج تيست انا كده طول عمري بتنفس غلط يا فادي. ايوه صدقني انا المحاضره دي انا سمعتها يمكن من فتره، وابتديت استخدمها حتى في شغل مع العيانين بتوعي، ولقيت حتى يعني من just without hands-on treatment ولا حاجه I can make a difference by just teaching the patient. النهارده حصل كده، يعني عيان he wasn't able to bend forward and just by just correcting his breathing العيان يعني suddenly went below his knee just by decrease anxiety level, decrease his يعني التنشن بتاع sympathetic nervous system بتاعه، بالذات الناس اللي عندهم chronic pain. He was ايه ده؟ That's a miracle. I'm gonna tell my husband. I'm gonna اوكي. انا يعني في النهارده في واجب بقى لازم نقعد نعمله كده في الويك اند الجاي ده. ميرسي جدا يا فادي. في كده شويه اسئله بسرعه. أول سؤال while I'm doing my exercises I lose my breath. I don't have sleep apnea and I'm not overweight. حلو. look لو انت فعلا انا عايز اعرف الهيستوري بتاع اللي بيسال السؤال ده، بس لو انت فعلا بيحصل لك losing your breath while doing exercises, please go to your GP and check it.
ودي حاجه كنت المفروض انا اقولها، لو انت بتعمل التمارين اللي انا علمتها لك وحسيت انك انت بيحصل لك ممكن تحصل لك ديزنس او بيحصل لك انك انت حسيت انك انت مش متظبط وكده، you definitely have breathing issues. please يعني يا اما ترجع لنا تاني ويرجع لي تاني يتكلم معايا في الموضوع ده، يا اما يروح يشوف الجي بي بتاعه، يشوف اللنج كاباسيتي ويشوف الهارت ويشوف اللنج، وده محتاج ان هو يشوف الجي بي طبعا ويتشيك. please this is not something that you should leave. في سؤال بتهيألي انت جاوبته بس برضه يعني تاتش كده عليه. because of working from home via computer that's affect my shoulder, how I can sit in a correct way to avoid shoulder pain. طيب بص، هو الفكره كلها في الشولدر بين، لو انت بصيت عليا وانا قاعد، ناس كتيره بتبقى قاعده كده، تمام؟ الايرز in front of the shoulder. The idea is the ears has to be in line with the shoulder. So just if I have something to support me, I didn't move my neck, did I? Then the ears straight away come to my shoulder length. That's gonna decrease the strain on your neck muscles. احنا بنسميها traps muscle والlevator scapula. These muscles الستريس قل عليهم، لان انا وانا بروح فورورد all المسلز اللي جايه هنا ورايحه للرقبه under a lot of tension. لما رجعتها التنشن قل. لو البوستشر نفسه it didn't affect your and the pain is still happening, please seek advice and go and see the physio. You might have what we call an impingement in the shoulder. We need to get it looked at properly. بس معظم الحاجات احنا بنلاقي الناس اللي بتقعد كده بيحصل strain للشولدر ماسل، once in the correct posture الموضوع بيتحسن. في سؤال تاني. does sitting on the exercise ball instead of a chair help؟ حلو طبعا. بالنسبه للناس اللي عندهم باك بين، دايما بريكومند ان هم يقعدوا على الاكسرسايز بول، طبعا تكون properly يعني your size will fit you properly will blow up properly. الفكره من ان انا بقعد على الاكسرسايز بول ان انا بشتغل على الكور ماسلز، لان الاكسرسايز بول a bit wobbly. فstraight away the stabilizers or your core muscle has to work to stabilize you. فالتامي العضلات بتاعت البطن بتشتغل، عضلات الظهر بتشتغل، فstabilize your back. فلو انت عندك back pain we really recommend exercise ball, but make sure it's your size. Make sure you're sitting, you've been told how to sit on it properly. So ما ينفعش اقعد على exercise ball و let go برضه. You have to sit properly on exercise ball. Always feel tall. Always we tell the patient lengthen through your spine. يعني تخيل كده ان ربنا ماسك شعرك وبيطلعك لفوق. But always make sure you're tall, lengthen through your spine, sit on the ball, and we'll do the work. Okay. Thank you very much يا فادي. النهارده كده الأسئلة خلصت. ميرسي جدا لوقتك. لا انا اللي خدت بركه. لا ازاي، وثانك يو فيري ماتش، وان شاء الله الدنيا تفتح ونشوفك قريب باذن الله في الكنيسه تاني. ثانك يو. ميرسي خالص يا جو. ميرسي خالص. ربنا معاك. احب افكركم زي ما ابتدينا وقلنا في الاول ان احنا بعد ما الميتنج يخلص ان شاء الله، بعد ما نصلي دلوقتي، في اللينك بتاع الزوم بتاع الاجتماع اللي هو ده دلوقتي هيتبعت على الجروب ومش هيبقى متسجل على اليوتيوب. فبليز فيل فري ان انت جوين. بتهيألي احنا كلنا يعني الناس كلها وحشة بعض، نفسنا نشوف كل الناس، فنحب بليز ان انتوا تجوين معانا ان شاء الله. بعد الصلاة نشوفكم كلكم، نصلي صلاة صغيرة، وبإذن الله الجمعة الجاية مش هيبقى فيه اجتماع، هنبعت اللينك كلنا نجوين عشية عيد النيروز من كنيسة سان مارك. ربنا معاكم، ونصلي نختم بصلاة صغيرة وإن شاء الله نشوفكم في الأسبوع اللي بعد الجاي. بسم الله والابن الروح القدس الإله الواحد آمين. إلهنا الحنون، نشكرك يا رب على كل حال ومن كل حال. نشكرك يا رب على محبتك، ونشكرك على رعايتك لينا يا رب. نشكرك يا رب على كل النعم يا رب اللي أنت بتديها لنا يا رب. بنطلب منك يا رب إن أنت تقف معانا وتحافظ علينا يا رب، وتحافظ على بيوتنا يا رب وأهالينا يا رب، وترفع يا رب الوباء عننا يا رب وعن كل أهالينا وعن كل العالم كله يا رب. شفاعة أمك البتول الطاهرة مرت مريم وجميع الرسل القديسين الذين أرضكم منذ البدء، اسمعنا يا رب عندما نقول لك بصوت البناء قائلين: أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. اعطينا اليوم واغفر لنا كما نغفر نحن
ادخلنا في تجربة لكن مش في المسيح اسمه. ميرسي جدا، ونشوفكم بإذن الله كمان أسبوعين، ونشوفكم بس كمان 3 دقايق على زوم. ربنا معاكم.